Miqyaer bae nae car-eu ceuq-eu danlar nga laq maqdanlar nga laq laer ngar ciq mr haw ma de. Jaceuq-eu tiv, jaceuq-eu tiv, haer tiv taef sheuq lawr nyiq maqyaer siq. Jaceuq-eu tiv, jaceuq-eu nyiq, jaceuq-eu smr, jaceuq-eu oeq, jaceuq-eu ngaq. Haleluya! Deuq-a ngaq, deuq-a ngaq, or cav laer nga awr lawr. Laf-eu deuq-anr maqlor. Laf maqdeuq-anr siq. Miqyaer car-eu ceuq gar manq laer siq khoer ngar guiqlanq nymr laer sar ma awr lawr. Aqda Miqyaer nawq guiqlanq-anr jaceuq ma, guiqlanq hmq ma. Aqda Miqyaer-awr hae, nymq-anr yamq muiq-eu tiq yamq, Aqda Miqyaer-awr hae, ngamaf nawq-anr car-eu ceuq-awr, Aqda Miqyaer-awr hae, danqbae nae jawrdav gharduq ngamaf lar-anr ma. Aqda Miqyaer-awr hae gar ngamaf car-eu ceuq tiqjawr, Aqda Miqyaer hae ngamaf car-eu ceuq jav taef-aer maqbi pyeuf ni, Aqda Miqyaer hae ngamaf car-eu heu-aq, nawq-anr car-eu ceuq-awr nae nawq-eu lawr yawshaw jeq bipyeuf naeq lawr. Aqda Miqyaer hae heugar, heukar lafkhoer danqbae nae ganrcae arsaq-anr paq-aer saqmuiq nyani, Aqda Miqyaer hae nawmaf ngamaf ganrcae jawr nae sheuq naeqlaf laer, sar-eu tawv Sanqpaq Yeqsur khanqshir mae guiqlanq shar ma. Miqyaer car-eu ceuq deuq maqlor. Teunar aqduimaf lafkhoer taef-aer Miqyaer car-eu ceuq ma lawr. Ngaq car-awr myavlof dzaqsheuq, meuqshawq shawq mya. Nawq nuima maeqshi ngar nyaef-awr jaceuq ma. Nawq lof-aer meuq-eu ghaq maqdzawq, miqshaq heu khoertav, Sanqpaq khoertav, Sanqpaq Yeqsur. Ngaq nuima lafkhoer laer lafkawv taef-aer Miqyaer jaceuq ma. Ngaq-euq nuima lafkhoer laqkav caev jeq byanluf, Yeqsur baqda, aqsur baqda laer aqsur baqda, Yeqsur baqda. Miqshaq nuizanq dawqtawv, Yeqsur yawdzae jeq mae, nuisar ya jeq aqsur biflaf laer, Yeqsur biflaf. Ngaq car-awr myavlof dzaqsheuq, meuqshawq shawq mya-awr, nawq nuima maeqshi ngar nyaef-awr jaceuq ma. Nawq lof-aer meuq-eu ghaq maqdzawq, miqshaq heu khoertav, Sanqpaq khoertav, Sanqpaq Yeqsur. Tiqpov siq ngaq nuima lafkhoer, ngaq-euq nuima lafkhoer laqkav caev jeq byanluf, Yeqsur baqda, Yeqsur baqda. Miqshaq nuizanq dawqtawv, Yeqsur yawdzae jeq mae, nuisar ya jeq, Yeqsur biflaf. Ngaq car-awr myavlof dzaqsheuq, meuqshawq shawq mya-awr, nawq nuima maeqshi ngar nyaef-awr jaceuq ma. Nawq lof-aer meuq-eu ghaq maqdzawq, miqshaq heu khoertav, Sanqpaq khoertav, Sanqpaq Yeqsur. Ngaq car-awr, ngaq car-awr myavlof dzaqsheuq, meuqshawq shawq mya-awr, nawq nuima maeqshi ngar nyaef-awr jaceuq ma. Nawq lof-aer meuq-eu ghaq maqdzawq, miqshaq heu khoertav, Sanqpaq khoertav, Sanqpaq Yeqsur. Sanqpaq khoertav, Sanqpaq khoertav, Sanqpaq Yeqsur. Tiqpov siq Sanqpaq khoertav, Sanqpaq khoertav, Sanqpaq Yeqsur. Aqmeq. Sanqpaq khoertav Sanqpaq pyeuf-a, aqduimaf Sanqpaq, Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq taef mae. Aqmeq. Khoermirnae aqduimaf aqyawf-euq nuirmanq maeqshi le-awr nae aqduimaf aqyawf maeqshi gar nyani le ma. Aqmeq. Heugar jaceuq nuima 25 deuv-a tif heulof-aer taq-euq mae. Yahweh Miqyaer-or, ngar ngaq-euq nuima saflar nawq-anr anaeq ma. Aqduimaf Jarlif heudeuq tiqkawv lof-aer guiqma arlawq. Tiq nyiq smr, jaceuq nuima 25 deuv yaq tif. Yahweh Miqyaer-or, ngar ngaq-euq nuima saflar nawq-anr anaeq ma. Aqmeq. Aqduimaf nuima saflar Miqyaer baenae anaeq ma. Car-eu ceuq heu aqduimaf car-eu ceuq ngae, nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf nuinoeq Miqyaer baenae hawtsov taq-awr nae car ma arlawq. Khoermirnae, Ngar Kali-anr za-awr laer heubymr aqsaq bymr tiqkawv lof-aer tsaq ma. Ngar Kali-anr za-awr, laqkhaq caer-awr nuikhanr shir ma. Miqshaq khoertav jav jeq-anr, ngaqmaer dzuir maqpar dzuir. Gurjeq-anr mawr ngae, dawqcar car-awr ngar dzawq mirnae, yaqbuv ir ma. Kali-anr za-awr nuikhanr shir ma. Kali-anr za-awr nuikhanr shir ma. Ngar gar mawf-eu jeq nawr jav mae. Garmawr jeq jav mae. Ngar kar geufmawf jeq, Kalizaq-awr zaqsiq ma. Buq-ir-awr laqkhaq caer-eu jeq jav, Miqyaer nae yadzaw ma. Jaqlaer maqbaw ngae, dawqshar shar-awr Kali-anr ghoe-awr nae, Miqyaer-anr jaceuq ma. Kali-anr za-awr nuikhanr shir ma. Kali-anr za-awr nuikhanr shir ma. Ngar gar mawf-eu jeq nawr jav mae. Garmawr jeq jav mae. Yeqsur maeqtser ngar narkhanr canr ma. Maqpar paqlaq, maqpar paqlaq. Yeqsur maeqtser ngar narkhanr canr ma. Maqpar paqlaq, maqpar paqlaq. Lafyaq ngar maeqtser, miqcar ngar narkhanr, maqpar paqlaq, maqpar paqlaq. Lafyaq ngar maeqtser, miqcar ngar narkhanr, maqpar paqlaq, maqpar paqlaq. Kali-anr za-awr nuikhanr shir ma. Kali-anr za-awr nuikhanr shir ma. Ngar gar mawf-eu jeq nawr jav mae. Garmawr jeq jav mae. Ngaq laqkhaq caer-awr Yeqsur-anr jaceuq, maqpar paqlaq, maqpar paqlaq. Ngaq laqkhaq caer-awr Yeqsur-anr jaceuq, maqpar paqlaq, maqpar paqlaq. Tiqghaq maqir kawv ngar taef ir peuq ma. Maqpar paqlaq, maqpar paqlaq. Tiqghaq maqir kawv ngar taef ir peuq ma. Maqpar paqlaq, maqpar paqlaq, maqpar paqlaq, maqpar paqlaq. Haleluya, Miqyaer-awr guiqlanq duidui mya. Nawr ngaq ha ardanq bae-awr nae arsaq saq keuvni nawr jawr nae sheuqghae nae bosav naeqlaf mirnae guiqlanq duidui mya. Miqyaer-awr haeqgar nae ngaq ha yajawr davlef-eu jeq maqaer, yamr davlef yawqjeq navluf khoertav nawq-eu laflaf khoer par aer naeq maqsiq laer, Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe-awr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Lafkawr taef-aer nae Miqyaer-anr jaceuq ma arlawq. Nymr-aer lafkhoer nar-eu gar aqduimaf baenae maeqlar-eu gar saqlaq likanr baenae lafkawr taef-aer nae hageuf ma arlawq. Aqkeq nan paw laf caer-awq. Arlawr, arjeq iqnan khawfni tiqpov ngaq-eu nae Jarlif yawshuif, arlawr, yaerbof Jarlif yawoer yawshuif jawr dmq heugar-eu deuq nae tiqkawv lof-aer jawr ma de arlawr. Baqlaq gar siqnar Maqkuv-euq sanqbof-anr tiqkawv lof haw kar-eu arlawr. Uqshoe tiqkhaeq panhaw lawq ma geusiq de. Sanqbof myavpyawq 153-anr bae-anr nga arlawr. Sanqbof myavpyawq 153 hawrjeq. Aqduimaf gharduq jawr pardmq teugar awq haw nya nar, ngaq nae gharduq saqlaq-ir laeqhmq laf gar khawfni haw nya mae de arlawr. Ngar khawfni heugar heudmq nae yurlaf-euq taef ma arlawr. Aqduimaf heupov heukhof lafkhoer nyiq pov aqyawf pov lafkhoer jawrluf ma arlawr. ปีหนึ่ง heugar heupov oelanq-euq jawr mae-aq, yawshuif shuif laer. Armyaq ghaq jawr-aq, armyaq ghaq jawr-aq, arjeq heupov ardanq bae-euq ปีหนึ่ง deuq aqlaf tiqpov cawqdir naeq-a sher. Tiq ghaq, nyiq ghaq, smr ghaq, or yawmyaq nga arlawr. Oke, guiqlanq ma de. Teuma jeq ngaq cawq maer ya aer pov nga arlawr. Mirnan-euq nan pov khoer maqoe-euq tiqdeuq-aq nav jawr-eu mirnae, arjeq ngaq-euq tsawrmyanr likan mazeu guq ma arlawr. Pangpawy-euq Kalizaq-eu armur lafkhoer jawr nae sheuqghae luf ma de arlawr. Ngamaf uqdui tanqnymr nar, คริสตจักรภาคที่ 22 aqkaq-eu par lafkhoer jawr nae, gharduq mrluf-eu ma arlawr. Aqyuif nyir-aq gharduq Haeqgar teu de, gar teu dawq lawr. Oke, haeqgar aqdui ha narghanr paw Maqkuv-euq sanqbof-anr jawrgar-anr ler-eu gharduq guiqlanq pov sar ma yaeq nya. Guiqlanq sar kar-eu arlawr. Aqda Miqyaer-eu nawq-anr jaceuq ma. Narghanr paw ngamaf tiqkawv lof-aer Maqkuv-euq sanqbof-anr hawr nae tiqkawv lof jawr-awr aryamq lafkhoer yawshawr saflar ngamaf-anr sheuqghae naeqlaf. Nawq-euq garkawv, nawq-euq dawqkawq yagaq ngae, ngamaf nuima pan-awr nae, nawq-euq dawqkawq ngamaf-euq daefzir lafkhoer daefdov larni, ngamaf-euq tiqjawrluf yawqghaq nav-eu nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf hawr-eu, ngaq-euq gharduq jir ni nawq nae bi sheuqghae-eu ma. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Arjeq aqdui ha jawr-eu pardmq arlawr, Maqkuv-euq sanqbof teugar teu tiqkawv lof-aer haw kar-eu yaeq nyir-awr, aqdui ha yawqjawr navluf arlawr, Jarlif khar gui ngae, aqdui ha-anr ghovshaw lar-eu jav maqghovshaw lar-eu jav mae arlawr. Aerkhawf ni aqduimaf-anr bae ghaq bifmawf-aq, Jarlif teu-aq aqdui ha-anr ghovshaw lar maqghovshaw lar khawfni gui-euq nar yawmuiq mae laer ghaq bifmawf mir-a de. Tiqpov tiqnav aqdui ha hawq dzaq-eu khoer kuir khawf yadzaq, maqkuir khawf yadzaq-eu mir-a lawr lawr. Aqdui ha hawq aqjeq mir yadzaq deuq, yawdaef daef-eu ghaqduq arlawr. Yawdaef daef-eu ghaqduq yadzaq mae aqdui ha. Kuir khawf dzaq, maqkuir khawf yadzaq-eu mae aqdui ha lawr-iq. Hawq maqdzaq nar maqdaef nya-eu baqdanae. Nar teumirnae iqnan aqdui ha Kalizaq deuq heu hmq nuima lafkhoer bidaef-ar mawfnya ngaq-anr bae lawr. Aqdui ha Jarlif gui-eu teu, gui mawf-euq khawf yagui, maqgui mawf-euq khawf yagui-eu mae arlawr. Ghovshaw lar-euq khawf yagui, maqghovshaw lar-euq khawfni yagui-eu mae. Aqjeq mirnae yagui-aq, Maqtaeq-eu sanqbof deuvma 4 deuvyaq 4-anr Sanqpaq Yeqsur nae ngaeqtaq-euq dawq aqjox aertaq yaeq nyir-awq. Tsawrhaq tiq ghaq yawdaef daefnya jeq baqda daefnya laer-a laer, Miqyaer-euq dawq baqdanae yawdaef yadaef-eu mae arlawr. Dzaq-eu dawr-eu baqdanae taef daefnya-eu maqngeur-a laer aertaq, Miqyaer-euq dawq baqdanae aqdui ha yawdaef daefnya-eu taef mae. Aernar khoermirnae iqnan aqdui ha Kalizaq deuq arlawr Jarlif maqgui nanr-eu mirnae maqgui laer aer-euq nar, arlawr geuf nya paq ghae mir-aq nar, maqgeuf nya arlawr. Nae tov bae sanqbof maqgui nya deuq aqjox-aer janr mae teu. Naqbawr nae narhaq-eu mae arlawr. Naqbawr nae narhaq-eu mae. Aernar khoermirnae, iqnan aqdui ha Miqyaer-euq dawqkawq-aq, nyiq paw nae dzaqnya nga. Myavnuiv paw nae naqba tif, nyiq nar naqbawr paw nae arlawr. Heujeq aqdui ha hawq dzaq-eu jir ni nyiq paw nae dzaqnya ghardur mae arlawr. Aqdui ha yawmuiq jawrshar dov ngae beu, khaqmae nae yadzaq mir-a lawr, sheuq nae yaghoeq mir-a lawr. Jawrshar maqdov nae hoya-anr gar-ir nar aqgeu paw nae yadzaq-a. สายยาง ngeur mae-aq, สายยาง khoer bar khanqlanr bae-euq cawq-anr ghae nae bar tu arlawr. Nar, arjeq aqduimaf-anr bae hawq bidzaq lar-eu khoer-aq, hawq yawghanr maqngeur-a lawr, อาหารเหลว lawr. Mawrner-aq coer lor caer meu lor laer teugar teu aqduimaf-anr bae สายยาง-anr teu nae laer daef-anr daef-anr aqduimaf-anr bi bidzaq-eu mae lawr. Aermirnae, aqduimaf-anr khawfni ghaq bidaef mawf mya de. Miqyaer-euq dawq-aq gui nar, aqdui-euq gharduq arlawr, aqdui-euq saflar daefnya, aqdui-euq saflar ghaqkhavni haeqgar-eu mirnae aqdui ha yawqjawr navluf hawq teu mir-a, arjeq Jarlif teu mir-a gui-eu jeq pyeuf mae laer aqduimaf-anr bae ghaq bif mawf mir-a arlawr. Ngar ngaq Kalizaq jir ni heulof maeq ma arlawr. Aqjeq mirnae aernar, aqduimaf aqkaq-eu lafkhoer nar, tsawrmawq tsawrkhav aqcuiv khavlar-euq nar, sanqbof maqgui nya-eu myaq-a lawr. Maqya jawr-euq baqdanae nar khoermirnae, iqnan aqdui ha sanqbof maqgui nya-eu nga laer-aq, naqbawr paw nae arlawr. Haeqnymr-aq saqlaq ghawqmya ghaq YouTube paw pyaeqdav guiqlanq dawqmaeq-eu teu lawr. Naqbawr paw nae narhaq narhaq-aer aqdui ha daefzir lafkhoer ghaq yur yur yajawr-eu mae laer ngar heulof-aer ghaq bif-eu ma aqnyir de. Ngaq da jir ni ghartu ABA kof jawr jir-euq myavnuiv nae jawr-euq maqngeur yar. Naqbawr nae jawr-aq. Arlawr, ngaq da cuif nuiv 64 khof byan mae. Arhu-euq tsawrhaq mirnae sanqbof maqya jawr-aq ngaq da lawr. Aerkhawfni, haeqnymr ngaq-euq Kalizaq mur lafkhoer ngar ngaq-euq zaqdeuq-anr bae arlawr, zaqdeuq-anr bae aqkaq sanqbof maeq le. Nyiq saev yawf saev ma arlawr. Nar-eu gar aqkaq sanqbof maeq gar ngaq da jir ni-euq zaqdeuq nae nuir-awr nae aqkaq sanqbof jawrlar. Nar-eu gar tu bawq hae aqkaq nae lar-eu smr ghaq oeq ghaq ngaq ghaq kof ghaq jawr-aq arlawr. Heujeq dir ni tsawrkhav khavlar-euq nga laer-aq arlawr, aqkaq-eu sanqbof gui nya mawf nya laer ngaq da nae zaqdeuq nae nuir-awr nae aqkaq sanqbof jawrlar luf mae arlawr. Bawq hae aqkaq nae lar-euq deuq arlawr. Aerkhawf mirnae, jawr-eu teu-aq, jeqnanq maqga laer aer-eu teu ngeur gar aer-eu mae arlawr. Awq, hawrjeq taq-eu dawqdaq aer-eu teu lawr. Aqduimaf-eu daefzir aqkhar daef khoerkeuvni-aq, jawr-eu jeq teu-aq, yajawr-eu jeq pyeuf mae de. Nar nawmaf jir ni arlawr, ghawqmya ghaq marmar dir nmr-aq, aqjeq-eu poeq jawrle jawrle shaq-eu Jarlif arkhof khof lar-euq ngeur mae lor. Aerkhawf nawmaf khoerlof maqnoeq-a. Aqdui ha khardaef-eu tiqkhaeq Miqyaer-euq garkawv-anr bae heu navmaqtser siqnya-awr mawfnya laer, nawqha jawrmawf-eu nuima, jawrlanq mawf-eu nuima teusiq anr-eu mirnae, nawmaf jawrle-euq jeq pyeuf nga teu. Aqmeq ma laq? Aernar khoermirnae, jawr-eu jeq-aq jeqnanq maqgaq. Khardaef khoerkeuvni arlawr aqdui ha maqshir tiqzir jawr-eu jeq yajav jeq, arlawr jawr-eu jeq yajav jeq jawrlanq-eu jeq lawr arlawr. Haeqnymr mar ngeur jaeq, sarkaq parlar-euq mirnae, arhu ba jawr-euq jeq khoer yawmuiq ma laer noeq, yawnya ma laer noeq. Aerkhawf ni arlawr, arhu ba-euq jawrjeq jawrkawv khoer haeqnymr-aq, gardanr coeq-eu teunar-aer, gardanr maqymq coeq ni pyeuf-ir-euq ghawqmya jeq jav nga. Aqjeq mirnae laer aer-euq nar, nanqsaev nanqzaq deuq arlawr mirkhanq parlar sarkaq parlar-eu mirnae, ghawqmya jeq arhu ba arlawr jawrlaf-euq jeq khoer maqgeuf mawf. Arnavni muiqsaeq lef-euq khawf maqgeuf mawf-eu jeq jav nga. Aqnymr-euq sarkaq heu lawr arlawr, aqcawq nar lavlaq-anr laer nga lawr arlawr, jeqnanq ga-euq mirnae. Aernar khoermirnae iqnan ngamaf Miqyaer gar mr saqlaq deuq jir ni arlawr, ngar jawrgar ngaq-euq miqzaq-eu ardov-euq zaq, ngaq-euq laq-anr ni nga lawr arlawr, 8 khof 9 khof teukaq taef-a. Aqyawf video aqjeq mirnae laer tawqtawq-aer aqjeq mirnae heujeq ngaq heujeq lawr, ngaq-euq zaqdeuq arlawr, ngaq pyaq-eu irkanr bae oe-awr nae tiqkhaeq tiqkhaeq paqjan jan taf-eu saqma nganyaf ngaq-euq zaqdeuq lawr arlawr. Ngaq-euq Kalizaq mur-euq zaqdeuq oe-awr nae laer aqyawfmaf nae hawq nyir janr ส้มตำ tanq laer jeq teugar tov-aer janr dzaq nar, aqlizaq heughaq arlawr, nga pyaq oeq paq gar ghaq video tawq-a ler, video tawq, video tawq nar, haer, tiqkhaeq nar, arlawr, aqyawf khoergar-eu gar-eu tiqpov taer yurgawv laf jir-awr nae, Facebook bae pyaeqdav nae jav de. Aqyawf tiq ghaq taer taqtawq jir nae tiqkhaer khaeq taev-euq lawr. Haer nar teu, nawr janrnya-ir laf li-eu laer nar, janrnya ma aer-a le arlawr, janrnya ma laer haer tiqjawr maqsiq nya haw-eu mar-iq, aqyawf tov janr-eu yawnya lawr hawr ngaq nar, aqlizaq-eu ghaq lawr lawr. Haer nar khoermirnae iqnymr aqdui ha-euq, aqdui ha deuq jir ni lawr ghawqmya jeq zaq-anr bae yajawr geuf-eu jeq jir ni jav nya teu lawr. Nar-eu mirnae, maeqhu paw aqdui ha-euq daefzir lafkhoer zaqdeuq jir ni aqdui ha-anr maeqlar-eu jeq jav-eu baw-mr arlawr, aqdui ha zaq-anr maeq-eu taef maqngeur-eu lawr. Haer khoermirnae iqnan aqdui ha Miqyaer-euq garkawv mar-aer ngeur jaeq arlawr, jawrlan-eu jeq maqjav-euq nar, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer maqgeuf nya. Arlawr, jawrlan-eu jeq maqjav-euq nar, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer Miqyaer garkawv teu lanqlar-eu jeq maqjav. Khoermirnae, aryamq kharjav-eu khoerkeuvni, aqdui ha khardaef-eu khoerkeuvni, Jarlif yajawr-eu teu-aq, arlawr, nuikhanr shir-awr nae laqkhaq caer khawf ghaq. Aqmeq ma laq? Ngar jir ni Jarlif jawrluf ma arlawr, hawjeq พระคริสตธรรมกรุงเทพ anr bae-euq, hawjawr tawq-ir taq-iq nar kar nar jawr, heugar jawr jawr ba, วันที่ 5 ngae nan, hawjeq Jarlif jawr nymr bae ya-ir ka nga, arlawr, hawjeq ไปรษณีย์ pawnae jawrluf le nga. Aernar khoermirnae iqnan aqdui ha daefzir heu-aq, jawr-eu laer aer-eu jeq teu-aq, maqnaq nya nga arlawr. Saqlaq lor tiq ghaq nae dawq ngaeqtaq-euq gar, hurngae ba ngaq-anr maqnoeq dzoer nya lawr. Saqlaq lor tiq ghaq dawq laer ngaeqtaq nga. Nawr aqdui ha saqlaq deuq teu-aq jawr-eu jeq naq-euq nar, Miqyaer-euq gar mr-eu naq ma laer aerkhawf ghaq mae laer aertaq-euq dawq jav nga le arlawr. Saqlaq deuq-aq, hawjeq jawr-eu jeq naq-euq nar, Miqyaer-euq gar mr-eu naq ma laer laeqhmq gar dur mae jer aqyawf aer-eu lawr. Nar ngar ngae dawq-eu dawq teunar maqnoeq dzoer nya ngaq-anr bae lawr. Nar jeqnan jeqnan-aer jeqnan jeqnan-aer, ngar Miqyaer gar mrlaf-euq heu lawr ngaeq-aer mrmyanr nar ngaeq-aer, saqlaq lor khoerghaq nae dawq ngaeq-euq teu ngeur nya laer siqlar nar ngaq-anr bae lawr lawr. Aqjeq mirnae laer-eu nar, Jarlif jawr nymr teu lawr, aqyawf gar aqyawf, aqyawf canr aqyawf maeq-eu khoer วิชา nar, jawrjeq jawrkawv teu aqyawf tiqkawv taef gar nae lawr aqyawf nya. Aqyawf tiqkawv taef gar nae, aerkhawf ni-euq maeq-eu ghaqpyawq yur-eu khoer, ghaq bif-eu khoer, tiq hmq tir hmq, Jarlif jawr nymr teu, tiq hmq tir hmq teu, aqyawf tiqgar maqdur ler nya. Aqyawf tiqgar maqdur ler nya. Aernar khoermirnae, jawrjir ma laer noeq-awr nae, วิชา hmq-aq, ngaq arduq tiqjeq mqpar jawr ghaq mir-a laer noeq mir-a ghawqmya pov lawr-iq. Jarlif jawr nymr teu laer, heugar teu jawrjir-awr yawqgar yawqjawr tawf-ir laer ngae, garkawv aqyawf tiq hmq maeq pov taef mae, garkawv aqyawf tiq hmq ya jawr pov taef mae. Aerkhawf ni, maeq-eu saqlaq deuq ghaqpyawq bif-eu maqdur ler, ghaqpyawq yur maqdur ler. Nar, khoermirnae ghaq zalar nya. Haer khoermirnae aqduimaf-anr khawf ni ghaq bif ma arlawq. Nawmaf yaerdawq khawqnymr Jarlif jawrjir-euq nga laer-aq, heugar jawrjir nar ghaq ma laer maqnoeq ni maeqhu paw, gharduq beuq aerbi-aer kawv aerbi-aer bi keuvni jav keuv nga lawr lawr. Nar aqdui ha aryamq jav nar khawf ni yawqgar yawq aqdui ha khar maeq gar jawr-eu maeq-eu jeq kharjav gar ir-awr nae jawr-ir nar, aqdui ha daefzir lafkhoer lanqlar-eu jeq jav mae laer ghaq heulof bifmawf mir-a de arlawq. Haegar Maqkuv sanqbof-anr bae aqdui ha tiqkawv lof hawlar kar-eu de. Maqkuv sanqbof gharduq aqdui ha Jarlif jawr-eu heu nar lawr lawr, yawdm navluf, yawtsanr navluf, aqyawf tiqkawv lof-aer narhaq-eu dawq jav. Ardanq bae-eu jeq-aq, aqsurghaq nae bof la? Maqkuv sanqbof aqsurghaq nae bof la laer narhaq gar aerkhof aqsurghaq nae bof nga. Maqkuv nae bof mae arlawq. Haeq gharduq naqba tiq aqdui ha tiqkawv lof gui kar-eu mae arlawq. Tiq nyiq smr, Maqkuv sanqbof aqsurghaq nae bof laer tiqgar-iq maqbof taq-euq khawf, Kalizaq arhu banae Maqkuv nae bof mae laer jan-eu mae. Maqkuv-euq Jarlif pardmq-eu gar heudmq arlawq, Jarlif lafkhoer maqbof taq, aqsurghaq nae bof la laer lawr lawr. Aerkhawf ni, aqdui ha Kalizaq geufdanq baelar-euq arhu-eu ba-euq zirgaq-anr bae hawkhof lef ngae, Kalizaq geufdanq baelar-euq khoerdeuq aqyawfmaf aqjox jan nga laer nar, Maqkuv-euq sanqbof heu-aq, Maqkuv nae bof mae laer heugar heulof-aer jan jan-aer oe-euq jeq jav-eu nga. Zirgaq-anr bae hawkhof lef ngae lawr. Jarlif teu Hawrjeq ngar laer, yawjeq majeq ngar Pawrluv laer aer-eu teu lawr lawr, dawqcawq puq-eu ardanq baelar-eu dawq, ghaqkhaer Pawrluv nae bof-euq Jarlif pardmq myaqmyaq nar, ngar Pawrluv ma laer ardanq lof baelar. Nar khoermirnae, ardanq lof baelar-eu baqdanae, ghaqkhaer Pawrluv nae bof-euq Jarlif pardmq-aq awr lawr, khoerghaq heughaq nae bof-eu paq jeq ngaq-iq laer tiqjeq, sar sawr-aer povpov mq parya saq mae awr lawr. Pawrluv nae bof mae laer yawduq bawni heugar lof-aer mawrlar-euq mae. Aerkhawf ni Jarlif yawqdmq yawq nar, heugar lof-aer maqboftaq, bof ghaq-eu tsawrmyanr khoer Jarlif pardmq maqbof-anr taq. Aerkhawf ni awr lawr aqdui ha zirgaq-anr bae hawkhof le ngae, Jarlif heudmq nar, heughaq nae bof lef-euq mae laer heulof jan jan oe-euq mirnae aqdui-euq zir-anr oekeuv-euq khawf ni, yawjeq majeq maqkuv-eu sanqbof heu, maqkuv nae bof mae laer arhu bazir nae heulof-aer jan jan-aer oe-euq mirnae, aqdui ha khawf ni maqkuv nae bof mae laer heulof ya jan-eu jeq pyeuf-eu garkawv mae. Par gui caf-iq kar-eu, tiq nyiq smr, Yeqsur-euq ghaqkhaer maqngeur-a. Aqyawf tsawrmyanr yawqmyanr yawq-aq, Yorhaq Miqyaer ghawqshaq gaq-eu laer aer-eu mae. Maqkuv Jarlif bof heugar heughaq nar, Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr 12 ghaq-anr maqkeuq nga. มาระโกไม่ใช่หนึ่งในสาวก 12 คน Nar, maqkuv laer kur-eu heu, aqyawf-euq tsawrmyanr yawqmyanr yawq aqgeu jeq laer kur-a laer? Yorhaq laer kur-eu mae. Laer gartu tsawrmyanr tiqmyanr taef geufluf ma laer-eu, aqsur aqjox-aq lafcawq dir naeq-a siq. Tiq, ghawqmya ghawqmya aqjawr nga arlawq. Tsawrmyanr tiqmyanr taef de, nawqma aqdui ha aqma aqda nae myanrnaeq-euq khoermyanr arlawq. Ngar khawfni ngaqma ngaqda nae myanrnaeq-euq tsawrmyanr khoertaef geufmawf-eu lawq mir-a. Aerkhawf, Taiq mirkhanq-anr jawrle-euq nar, aqdui ha-euq aqkaq-eu tsawrmyanr teu kur-eu yawshaef-iq jeq ngaq ler arlawq. Marmar-ir nar ngaq tsawrmyanr arkan laer kur-e. Arlawq, arkan laer kur gar, arbof saw nymr ir-euq nar, arkanq laer dawvnaeq laf nar, arkan laer maqbof nya-aer arlawq, arkanq laer boftaq. Arkanq laer boftaq-awr nae, ngaq-euq bafnar nar, arkeuv laer anr-a nar. Ngaq-euq bafnar bae lawr-iq, arkan laer maqbof nya mirnae arnavni beugar ya sher nawq. Arkanq jer, arkeuv jer. Arlawq, nar khoermirnae, aqcawq nae maqbi kurbanq-eu ngaq duq, Taiq tsawrmyanr par-iq nar nga jir ni, nartarpong laer. Nymr pov-aq, nawmaf-euq Taiq tsawrmyanr myanr par-eu mirnae, maqkur tsaq-aer nar khoer-aq garkawv pov ma laer aer paq-iq. Tiqghaq tiqnav, aqyawf ha dawq teu maqngaeq law nya-eu mirnae, arkan laer khoer aqkuiq laer jir ni kawvlawr teu tiqghaq nav lor par kurdov laf par jawr-a teu lor-iq. Aqkuiq laer kurdov-a teu aqyawf ha gharduq-aq maqsiq nya nga khoer aqkuiq teu aqjeq aer-a laer. Aerkhawf ni aqdui ha tov mqbi kur mawf nga teu. Ngeur mae-aq, ngeur taef-a lawr. Aernar khoermirnae, aqduimaf-eu tsawrmyanr teu-aq, ghawqmya jeq heugar ir nar tiqjeq par, heugar ir nar tiqjeq par, heughaq kur nar tiqjeq par lar-a teu. Arlawq, aernar khoermirnae, Yorhaq, arlawq, Irsaqleqlav-euq tsawrmyanr teugar teu jir ni aqyawf tiqkawv ngaq yaeq nyir-aq arlawq. Hawrjeq, yawjeq majeq jav ngae, Yurdav, Heqbyaer, Irsaqleqlav, tsawrmyanr heu smq myanr teu tsawrjeuq tiqjeuq-anr kur-eu taef mae. Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq-anr kur-eu taef. Nar teu aqgeu jeq-anr nae kur beu-awr aqjeq mirnae tov kur baw-euq la laer-eu nar, arlawq, tiqkhanq tirkhanq-eu lafkhoer aqyawfmaf zaqkhav geuf-ir-awr nae aqcawq nae bi uvlanr ngae lawr. Aqcawq maqkur seu nya-eu mirnae yawjeq majeq, Heqleqsav maqkur seu nya-eu mirnae, aqyawfmaf tiqjeq laer myanrdov nga khoer. Lormav-euq tsawrjeuq jir ni Irsaqleqlav laer maqkur seu nya mir-aer tiqjeq tiqjeq laer myanrdov nga khoer. Iqnan aqduimaf aqkaq tsawrjeuq jir ni, arlawq, arhuba aqduimaf aqjeq kur-a taq-aer tsawrhaq. Iqkawv, iqkawv laer kur nga. Iqkawv laer jeq mir kur-a ma-iq teu. Aqkaq laer jir aqjeq maqkur nya teu yawmaf. Arlawq, aernar mirnae heu aqduimaf aqkaq-eu tsawrmyanr heu aqkaq laer, arlawq, lavpyeuf nya-euq teu, kurdov nya-euq teu, siqtir-anr bae gar mr-eu deuq arnavni laejae-awr nae kurdov nya-euq maqsiq arlawq, kurpyeuf nya-euq maqsiq aqkaq laer heu lawr. Nar khoermirnae aqyuif aqnyir-awr jeq gar teu, maqkuv heugar heughaq jir ni aqyawf tsawrmyanr arlawr. Aqdui ha ghaqkhaer-euq sanqbof-anr gui ngae tiqkhaeq tiqkhaeq mawrlar. Maqkuv, Yorhaq, haeq gar lor lawr. Maqkuv laer taev maqaer ni, maqkuv-eu jeq nan Yorhaq laer caw-eu gar heu aqyawf tiq ghaq taef mae arlawr. Oke, par gui kar-eu. Tiq nyiq smr, aqma Maqli laer kur-awr, nymr Yeqlursaqlaeq meuq-anr jav gar ghaqkhaer deuq joer-awr guiqlanq sharduq pyeuf-eu mae. Baqnaqbar naeq-aer aqyuif aqnyir yawf-eu mae. Maqkuv-euq aqma aqjeq laer kur-a laer? Maqli laer kur nga arlawr. Maqli teu Jarlif lafkhoer ghawqmya ghaq anr-a. Sanqpaq Yeqsur aqma aqjeq laer kur-aq? Khoer-awq Maqli laer kur-eu mae. Maqli Maqgaqdaqlar, Maqli teu ghawqmya ghaq anr arlawr. Maqli Maqta, teugar teu lawr. Nar, maqkuv pyaq-eu nymr nar, Yeqlursaqlaeq meuq-eu lafkhoer jav nga. Arlawr, aqdui ha ghaqkhaer-euq sanqbof deuvma 12 deuv yaf 12-anr gui-ir ngae, heugar heulof mawrlar arlawr. Nar, Baqnaqbar naeq-aer aqyuif aqnyir jawf nga. Aqkar nawr aqduimaf gharduq laer jawr-iq nar, pawrjeq mawr duq lar mae arlawr. Naqba-iq tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr, AD 45 khof-anr ghaqkhaer Pawrluv hawr-eu Baqnaqbar maqnaeq-aer gar yawkhav-aer mrtaf-euq tiq ghaq mae. Aerkhawf, tiqjeqpaq baqdanae maeqnanq ghawq-euq mae. Arlawr, AD 45 khof arlawr, Sanqpaq Yeqsur laer khoertav bi tafsaef-awr ghofdaef lar-awr, mq khoertav ghofdav ler dzeur-awr nae 10 khof dzaeqni aerghaq nar, maqkuv jir ni ghaqkhaer deuq nae Miqyaer-euq gar mr-eu tiqkawv lof gawflar-awr nae, gar mr-euq tiq ghaq pyeuf-eu mae laer aer-eu jeq pyeuf nga arlawr. Aer gharduq, ghaqkhaer sanqbof deuvma 12 deuv yaf 25 deuvma 13 ngaq aer gharduq gui ngae, arjeq maqkuv ghaqkhaer deuq nae arlawr, gar mr taf-euq garkawv mawrlar arlawr. Aqkar nawr-eu baq aqduimaf-anr bae parbi haw maqsiq garkawv hawmq lawr. Tiqkawv lof par gui kar-eu tiq nyiq smr, AD 50 khof-anr maqkuv Pawrluv naeq-aer irmawf-euq khawf, Pawrluv maqbi ir-eu mirnae, Baqnaqbar maqkuv sheuq-awr yawqpaw yawq ir-euq mae. Aer gar heu nar, arlawr, arjeq Pawrluv hawr-eu Baqnaqbar, maqkuv aqha smr ghaq gar tiqkawv lof mr taf. Aerkhawf ni tiqjeq aqpaq baqdanae arlawr, maqkuv aqyawf garkawv tiqjeq nav lavdov-aq, aqkar nawr ba hawlar ma arlawr. Naqba kov tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr, AD 60 khof-anr maqkuv Lormav meuq-anr Pawrluv naeq-aer jawrluf-eu mae. Oeq khof ngaq khof aerghaq dzeur-ir nar, Pawrluv maqbi diqsaef-euq minav-aer, maqkuv-anr oe laer kur-euq mae. Teumirnae, maeqnan-aq, Pawrluv naeq-aer zawr ghoer-eu cawq pyeuflar-euq mae. Siq tiqkawv lof gui kar-eu, maqkuv Beqtuvluv naeq-aer khawf mrcawq cawq-euq mae. Tiqghaq nav, Yeqsur-euq maeqnan caw tae gar, garnae nermyawvni caev-eu laer aer-eu khoerghaq maqkuv paq laer aer-eu mae. Aer gharduq maqkuv sanqbof deuvma 14 deuv yaf 51-anr nae 52 garkawv hawmq mawrlar arlawr. Nar, ngar khawfni heulof-aer jan mir-a. Hawrjeq, Sanqpaq Yeqsur binyaef ngae mir arlawr, Sanqpaq Yeqsur binyaef ngae mir gharduq tsawrhaq tiq ghaq Sanqpaq Yeqsur binyaef gar caw tae ghae-aq, caw tae ghae-euq nar arlawr, aqcawq nae bimawr nae yaerdeuq nyaef-eu laer ghae-a. Yaerdeuq nyaef-eu laer ghae nar, aqyawf dmluf-eu paerkhanq khoer baerpuir-awr nae baerlaev-awr nae arlawr, maeqtsoeq maqdm ni, hawrjeq caev-awr caev dzeur nya aqyawf. Nar-eu gharduq aer-eu gar heu arlawr, Sanqpaq Yeqsur-euq, hawrjeq Sanqpaq Yeqsur binyaef ngae mir caw tae ghae-awr, mawrdo nermyawvni caev-eu aer-eu khoerghaq maqkuv paq jeq nga laer teugar teulof-aer khoermirnae aer-eu jeq pyeuf laf. Nar khoermirnae iqnan aqdui ha sharnoeq ngae khawfni arlawr, maqkuv maqngeur lawnmr-aq, garkawv-eu gar heukawv, arlawr, mawrdo nermyawvni maeqtsoeq maqdmr ni caev-euq mae laer aer-eu garkawv hmq maqkuv-euq sanqbof-anr maqngeur nar, Maqtaeq, Maqkuv, Lurkaf, Yorhaq laqkhaq caer guiqlanq dawq Jarlif heu oeq duq-anr bae garkawv hmq maqanr-a. Nar maqkuv aqjeq mirnae aqyawf hmq bof-anr taq nga laer nar, khoerghaq aqyawf ma laer aermawf-eu เป็นนัยยะ arlawr, laer aermawf-eu tiqjeq pyeuf nga heu. Par gui caf-iq kar-eu tiq nyiq smr, aqmyan bof la. Aerkhof dawq, AD 55-anr nae 68 khof-anr bof-euq mae. Gui kar-eu arlawr, tiq nyiq smr, yaerbof yawshuif lafkhoer keuvle baebae-euq oeqpur, Maqtaeq, Maqkuv, Lurkaf hawr-eu Yorhaq sanqbof-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq laer kur-eu mae. Heu oeqpur-anr nae Maqkuv sanqbof nymr dzaeq dzaeq-eu mae. Ghawqmya ghaq sharnoeq-eu-aq, Maqkuv sanqbof heupur-anr bof ngae, Beqtuvluv jawrnaeq-euq lof-aer boftaq-euq mae laer noeq-eu mae. Teu taef-aer maqngeur-eu, Maqtaeq sanqbof hawr-eu Lurkaf sanqbof bof ngae, Maqkuv sanqbof-anr haw haw-aer bof mae laer jan-eu mae. Aqjeq mirnae heulof-aer aer-eu nga laer nar, arlawr, Jarlif ardanq bae-eu oeqdmq, Maqtaeq, Maqkuv, Lurkaf, Yorhaq, Jarlif heu oeqdmq nar, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-eu Jarlif pardmq laer gui nga. Taq-eu paw nar, จัดอยู่ในหมวดของพระกิตติคุณ arlawr, มัทธิว มาระโก ลูกา ยอห์น Nar-eu gar heu, Jarlif heu oeqdmq-eu lafkhoer nae bof baebae-euq ghaq, arlawr, Maqkuv sanqbof-eu gar heudmq nga. Jarlif heu oeqdmq lafkhoer nae de, Maqtaeq, Maqkuv, Lurkaf, Yorhaq heu lafkhoer nae lawr, arlawr, bof baebae-euq nar, Maqkuv-euq sanqbof nga. Nar khoermirnae, aqcawq Jarlif-anr haw-awr nae cawtser-eu deuq aer-eu, arlawr, Lurkaf hawr-eu Yorhaq-euq sanqbof-eu gar heu, Maqkuv-euq sanqbof-anr haw-awr nae bof-euq paq jeq nga laer aer nga, arlawr. Hetu haw haw-aer lawr. Par gui caf-iq kar-eu tiqkawv lof-aer, Maqkuv aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq la? Haeqgar tu, iqnan aqdui ha Maqkuv-euq daefzir-anr nae dzawgeuf-eu jeq-anr tiqkawv lof hawlar kar-eu, arlawr. Teugar aqdui ha dzaw-eu pardmq teugar teu tu, Aqdui ha dzaw-eu pardmq-anr arlawr, ba daqo saq, hawrjeq canr-euq arkawv kawv taq-euq nga lawr gar tu lawr. Nar heugar tu nar, gar tu, aqduimaf-anr bae aqjeq aqjeq narhaq taq-euq nga, aqjeq aqjeq laer mawrlar nga nar, Jarlif ardeuv, AD, aqgar aqjeq mrluf-eu nga, hawr-eu cawqdeuq laer teugar teu lof-aer janr taq. Nar khoermirnae aqdui ha yahaw ir-eu nar, yawjeq majeq ja ngae, haeq lof yahaw ir nga aqdui ha. Heugar heu nar aqdui ha dzaw-eu deuq ya pov ir-a de. Aerkhawf ni, pov jeq maqloq ni ngaq nae pov mawr jir nae yurlaf-euq ma. Laqkhaq nawq nawmaf laer video jeq arbar tawq-awr nae of ir nya taef-a arlawr. Haeqgar ardanq bae-eu arlawr, Jarlif ardeuv ghaqkhaer-euq sanqbof deuvma 12 deuvyaq 12 hawr-eu 25. Hawcaw luf ma lor. AD 46 khof, aqgar aqjeq mrluf-eu nga laer aer-eu heugar hmq-anr nar arlawr, Beqtuvluv Maqkuv-euq nymr-anr ir-euq garkawv-aq. Nar cawqdeuq nar, Baqnaqbar hawr-eu Sawrluv laer garkawv heulof mawrlar arlawr. Ghaqkhaer-euq sanqbof deuvma 12 deuvyaq 12 hawr-eu deuvyaq 25-anr nar, garkawv-eu gar hmq nar Beqtuvluv aqyawf laqkhaq caer guiqlanq dawq cafgaq-euq baqdanae binyaef-awr nae arlawr, uqcif tiqmir keuvlar ngae, mqtav khaer nae aqyawf-anr cawba-awr, aqyawf tawq-anr nae dov-ir nya-euq garkawv khoer aqyuif aqnyir de. Tawq-anr nae dov-ir ngae tiqjawr arlawr, Beqtuvluv maqkuv-euq pyaq-eu nymr-anr ir-aq nar, Maqli ha, maqkuv aqma aqjox kur-a laer? Maqkuv aqma aqjox kur-a laer? Maqli arlawr, maqkuv-euq aqma Maqli pyaq-eu nymr-anr ir-aq, nargawr teu irkeuv ngae arlawr, nymr khoer nymr-anr guiqlanq shar shar jawr-a. Zaqlanr deuq aqgeu jeq gharduq shar nga aernar, Beqtuvluv tawq-anr binyaef anr-eu baqdanae, Beqtuvluv-euq ghaqduq guiqlanq shar caw-eu lafkhoer jawrluf aqyawfmaf nar, Beqtuvluv aqyawf tawq-anr nae irdov nya-awr nae irkeuv ngae tiqjawr arlawr, lar-or khov ler-aq, kawv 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 kawv, kov ler ngae, arlawr, lar-or tiq ghaq pannaeq ir-aq nar, pannaeq ir-euq nar, Beqtuvluv nga laer hawshiq-awr, aqyawf cawqguv ir-aq, cawqguv ir-awr nae lar-or bitaeq-awr nae, guiqlanq shar shar jawr-eu khoer tu cavnaeq ler-aq nar, aqma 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 aqma-or, Beqtuvluv lar-or yawqyawq jawr nga ler. Beqtuvluv lar-or yawqyawq jawr nga ler laer-euq cavnaeq ler-aq, arlawr, nar, tiqkhaeq ghae nar, Beqtuvluv-anr arjeq lar-or pan-awr nae bi-anr lar-awr nae, Beqtuvluv aqyawfmaf nae cawqcawq taf ler-aq nar, khoermirnae, heu-euq lafkhoer aqduimaf par gui caf-iq nar, deuvyaq 25-anr nar arlawr, Baqnaqbar hawr-eu Sawrluv, Sawrluv teu aqgeu ghaq tsawrmyanr tiq myanr, aqyawf-euq tsawrmyanr aqjeq par kur-a. Pawrluv, arlawr, Sawrluv hawr-eu Pawrluv teu aqyawf tiq ghaq pyeuf mae de. Sawrluv nar, aqgeu ngae yaf-anr baekur-eu nga laer nar, aqyawf Kalizaq maqpyeuf lar-eu yawkaq-anr Paqliqsaer-euq armaf armur lafkhoer jawr ngae, Sawrluv laer kur-aq. Arlawr, aerkhawf ni, aqyawf Sanqpaq Yeqsur hageuf-awr Miqyaer gar mrlar shaw-euq nar, Sawrluv laer maqkur ni Pawrluv laer myanr par-aq nar, arlawr, parhaw kar-euq gharduq arlawr, nyiq caev yawf caev nar, Ghaqkhaer-euq sanqbof deuvma 13 deuvyaq 5, AD armyav khof nga, 47, arlawr, 47 teukaq-anr bae, aqgeu jeq pyeuflar-eu nga laer nar, Saqlaqmir meuq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-ir-euq, haeqgar heu maqkuv-euq zirgaq de. Nar-eu gar heu tu cawqdeuq aqsur aqsur-anr nga aernar, Baqnaqbar hawr-eu Sawrluv, Baqnaqbar, Sawrluv, maqkuv, aqha smr ghaq Saqlaqmir-euq meuq-anr ir-awr nae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-ir-euq garkawv-aq, arlawr, Ghaqkhaer sanqbof deuvma 13 deuvyaq 5-anr tu gui ngaeq lawr. Parhaw-iq-eu, Ghaqkhaer-euq sanqbof deuvma 13 deuvyaq 13, AD armyav khof nga yanyir-eu, AD 47 khof aqyawf tiq khof-anr mae. Aqgeu jeq garkawv nga laer nar, maqkuv Baqnaqbar hawr-eu Pawrluv-anr byaer yaf-euq garkawv-eu garhmq-eu baqdanae, arlawr, garkawv-eu garhmq nar aqjox ghae nga laer nar, aqha smr ghaq laqkhaq caer guiqlanq dawq caf gaq-ir-euq gar, shaqzanq tanqpuq-aq, garjaq garkawv, garjaq garkawv mawrle-euq nar, maqkuv aqyawf Baqnaqbar hawr-eu Sawrluv-anr byaer-awr nae aqyawf caev of-aq. Taq-iq dawq nar beu, หนีเอาตัวรอด laer aer nga lawr lawr. Garjaq garkawv shuqshaq-eu baqdanae, maqkuv aqyawf Miqyaer gar mr danqbae lar-eu khawfni ngeur, guiqlanq saflar paw tsawrkhav nar maqkhav lar-eu khawfni ngeur laer, garjaq garkawv shaqzanq yamawr ngae aqyawf cawqguv ir-awr nae, aqyawf shaqzanq khoer maqdaq peuq-aer maqdaq coer-aer, aqha nyaf-anr byaer-awr nae, aqyawf tiq ghaq taef-aer caev of garkawv mawrlar-a yanya. Ghaqkhaer sanqbof deuvma 15, deuvyaq 37-anr nae 39, AD 49 khof-anr, garkawv garhmq maqgeu jeq garkawv nga aernar, Baqnaqbar hawr-eu Pawrluv pyaer dzaq-eu uqshoe, Ghaqkhaer-euq sanqbof deuvma 13 deuvyaq 13 gar tu, maqkuv Miqyaer-euq gar mr-ir-euq gar shaqzanq tanqpuq-awr aqyawf taef-aer caev of gar noeqtaq de. Nar ja-ir tiq khof nyiq khof-aer ghaq dzeur-ir-euq nar, Baqnaqbar, Pawrluv hawr-eu Maqkuv, aqha smr ghaq tiqkawv lof-aer laqkhaq caer guiqlanq gar mr-ir-eu laer irdov ma laer par ghae-aq. Heu ngae pov, Pawrluv dawq uqdov lar. Aqjeq mirnae laer aer-eu nar, Baqnaqbar Maqkuv sheuq-awr nae irmawf-a. Maqkuv sheuq-awr nae irmawf ngae, Pawrluv ghaq maqnoeq joer-a nar, aqjeq mirnae laer aer-eu nar, Pawrluv laer aernaeq-a, Baqnaqbar-or, dzeur yaf ngae pov aqyawf arnyaf-anr byaer-awr nae caev-euq khoer nawr ngaer le lor. Teughaq bi-ir caw le-aer nar, ngar nawq nae maqoe laer aernaeq-a. Khoermirnae, Pawrluv hawr-eu Baqnaqbar aqyawfnyaf pyaer dzaq-awr nae, Baqnaqbar nar, Maqkuv sheuq-awr nae aqyawf yawf tiqkanr ir-aq. Pawrluv tiqkanr ir-aq nar, Aerkhawf ni, arlawr, heu-aq, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer dzawgeuf-eu yawmuiq paw sharnoeq-euq nar, คิดในแง่บวก lawr. Ngar haeq laer ghaq yur-e. Pawrluv hawr-eu Baqnaqbar, Maqkuv aqha smr ghaq aqyawf tiqkawv lof ir-euq nar, tiqtsanr tiqgar maqngeur nar, aqyawfmaf khar ir gar maqngeur nar guiqlanq maqpyeuf nya nga khoer ngeur mae-aq. Miqyaer dawqkawq pi-awr nae maqtsaf gaq ir nya-eu beu. Aerkhawf, garkawv dovlar-euq baqdanae, Baqnaqbar hawr-eu Maqkuv tiqkanr ir, Pawrluv tiqkanr ir laer ghae-euq baqdanae, nymr pov-aq, tiqtsanr taef ir paq-aer ghae-eu, nyiq tsanr ir nya lar-euq maqngeur-a laq? Aernar khoermirnae yawmuiq paw dzerdzaq-anr noeq nar, guiqlanq pyeufdzaeq-eu nga laer parmawr lar maqnga nar. Ngar jir ni-euq, tiqgar mqja haw-aq aerkhawf ni, aqduimaf-anr mae, garkawv tiq hmq ja-awr nae, jeq bi nar nya-awr lawr, ngaq-euq daefzir-euq lafkhoer pyeuflar-euq saqlor arjeq, heu saqlor arjeq jir maqaer naeq-aq siq-awr lawr. Ngaq-anr aqcuiv uicuiv maqha geuf coer-awr nae, uicuiv maqcan tae mawf-eu jeq jav nya ngaq-anr bae lawr. ICANN-euq lafkhoer mr gar nae lawr lawr. Saqlor arjeq, heujeq Vietnam mirkhanq-anr pyeuflar-euq garkawv, lanqkhaer-anr nar uqduq tanqnymr tsov dzeur-euq maqnga. Lanqkhaer jawr-eu tsanr bae lawr lawr. Nar, tiqkhaeq par ghae-euq nar, lanqkhaer hawr-eu shardui aqyawfnyaf uicuiv-aq nar, maqtsaq maqdzoer ler jeq jav-eu baqdanae, shardui jir ni shardui, aqyawf uqduq tanqnymr tiqsiq par tsov mawf nga. Lanqkhaer-anr nar tsov shaq dzeur. Nar, ngamaf ICANN-euq lafkhoer jawr-eu กรรมการ saqlaq Tirmorseq ngamaf teu arnavni laejae-euq maqsiq, aqyawfnyaf tiqkawv lof-aer bi of dzoer ler-awr bi gawf ler-awr uqduq tanqnymr tiqsiq-anr daer guiqlanq shartaf shartaf-aer bi jawr mawf-eu lawr. Nar, shardui lof-aer le-euq mirnae, saqlor arjeq aer-aq nar, saqlaq-awr laer, shardui jawr-eu garkhawf uqduq tanqnymr tiqsiq ya tsov naeq-eu paq jeq nga-iq laer lawr. Nar ngaq-anr nar ghawqmya jeq narhaq-eu dawq jav nar, aqjeq mirnae pyur parya pov taeq-a siq-aq, khabae pyeuf-eu maqngar laq, ghawqmya jeq lawr-iq. Nar, saqlor arjeq dawq hiq dawq jaq teu, Ghaqkhaer-euq sanqbof deuvma 15, deuvyaq 37-aer nae 39-anr pyeuflar-euq, Baqnaqbar hawr ghaqkhaer Pawrluv aqnyaf pyaer dzaq-euq garkawv, aqduimaf haeq laer ya dzawgeuf ngar saqlaq laer la. Baqnaqbar hawr-eu Pawrluv aqnyaf jir ni pyaer dzaq-awr, tiq ghaq tiq kanr tiq ghaq tiq pyawq-anr can-euq mirnae, laqkhaq caer guiqlanq dawq khoer ghawqmya gar par khawq-ir nya-euq maqngeur-a laq laer lawr. Yaqsaqlor arjeq yawjeq maqjeq garkawv deuq gar tmq aer-eu nar, ngaq-euq nuima-anr tav laer gaq juq lar nya. Ngeur mir-a laer lawr-iq, ngeur mir-a laer, ngeur nga laer. Nar, saerdui aqyawf uqduq tanqnymr tsov-aer-eu khoer-aq, ngamaf nae le-euq khoer tu khoer can aqyawf nymr maqngeur nga. Ngamaf dui nar, yawqpu yawq-anr laer khawf ni aer nya ngaq-awr lawr, aqyawf tiqpu lafkhoer taef maqngeur lawr. Aernar khoermirnae, haeqnymr hawjeq, ICANN-euq pawnae pyur teu, lanqkhaer-anr bae pyur 300 baf cawba-euq lof-aer, saerdui maq uqduq saerdui-euq paw uqduq tanqnymr tsov-eu garkhawf ni pyur 300 baf aer ghaq, tiq ghaq tirghaq nuima mqbi nyir-eu, nuima mqbi cawv-eu, myavpyawq huiqnyir maqbi tser nga laer maqbi aer ghaq duq, aqyawf tiqkawv myavni povnaeq-awr nae ya cawba nga laer, ICANN-euq lafkhoer heugar lof-aer bawqdzaq-awr nae, uqduq tanqnymr tiqsiq par tsov gar guiqlanq sharcaw lafkhoer jawrluf ma. Haenar khoermirnae iqnan aqdui ha-eu daefzir lafkhoer-awr lawr, gardzaq garkawv tiqjeq navdov lar-euq teu-aq, yawdoer taef laer maqngeur nga laer, garkawv mr haw-awr nae ngar ghaq tov yur ma aqyuif aqnyir-awq. Mirnae Vietnam mirkhanq-anr pyeuflar-eu teu khawfni, lanqkhaer-euq jawrgar tiq lanqkhaer-euq pu tiqpu-anr taef uqduq tanqnymr tsov taq nae bijav-euq lawnmr-aq, khoer khawfni khoer guiqlanq pyeuf taef-a. Aqyawf jawrgar aqyawfmaf-euq pu-anr khoerkaq khoerlanr bae lawr. Aerkhawfni, saerdui jir ni aqyawf khawf aqyawf tiqgar par bae-ir-awr nae, yawqpu yawq-anr par bae-ir taq-awr nae tsov-eu teu khawf, khoerkaq khoerlanr bae guiqlanq pyeuf taef-a laer, haeq yawmuiq paw dzerdzaq heulof-aer yanoeq nga. Aqmeq ma aqyuif aqnyir-awq. Nar mirnae haeq gar tu hawgeuf ma aqdui ha jir ni lawr-iq, heugar tu hawgeuf ma awrlawr. Ngaq-anr Jarlif-eu gar garkawv mr baqdanae, ngaq-euq nuima-anr lavsav naeqlaf, saqlof-aer jeq lawr. Aqyawf jir ni maqja naeq haw-a siq awrlawr. Tiqpov ngar aqyawf-anr bae garkawv mr-aer jeq ja naeq laer noeqnoeq jawr ma. Saqlof laer nawr, Baqnaqbar hawr-eu Pawrluv aqnyaf nae pyaer dzaq-awr nae yawqpaw yawqcan-euq tiqghaq tiqkanr can-euq garkawv teu maqaer lawnmr-aq, ngaq-aq tiqpawf-iq maqhageuf coer nuima biqtaeq taq nae jawr-eu saqlof de laer janaeq-eu laer ghae aqyawf mae lawr. Khoermirnae aerkhawfni nawmaf ngaq nae aer jawr mir-a, nawmaf jeq ter yasiq-a ngaq-eu jeq saqlof-eu jeq ter awrlawr. Ok, tiqpov par hawtsaf-iq kar-eu. Gawrlawrsaer-euq sanqbof deuvma 4 deuvyaq 10, AD 61. Garkawv hmq nar aqgeu jeq garkawv nga laer nar, Pawrluv Maqkuv tawq-anr ur-eu garkawv-a awrlawr. Hae, hawsher nawq, heugar heu ngae pov nar awrlawr, Gawrlawrsaer-euq sanqbof deuvma 4 deuvyaq 10 gar tu haw ngae, Pawrluv hawr-eu Maqkuv aqyawf aqnyaf Miqyaer-euq gar tiqkawv lof-aer mr taflar-awr, Miqyaer gar tiqkawv lof mr mr-aer can-euq gar tiqkawv lof binyaef-awr, tawq-anr tiqkawv lof bidawq-euq garkawv mawrlar. Aqgeu jeq laer mawrlar nya aqdui ha. Ardanqbae ngae ngaeqdzaq caedzaq-awr maqhageuf coer law hawr-eu khawf, awrlawr, Maqkuv jir ni aqyawf Miqyaer-euq lafkhoer tsawrkhav khavlar-awr, heu ngae pov-aq, aqyawf maqcaev dzeur ni, Gawrlawrsaer-euq sanqbof mawrlar-eu heu ngae pov aqyawf maqcaev dzeur ni, Pawrluv khar shaq-eu lof-aer shaq-awr, Pawrluv tawq-anr anr nar-awq yawqjawr ni anr ma laer noeqtsaev-awr binyaef-awr tawq-anr tiqkawv lof anr-a bar mawrlar nar. Hae hawsher. Khoermirnae, iqnan aqdui ha-euq daefzir lafkhoer Miqyaer-euq gar mr-eu lafkhoer awrlawr, maqngaeq dzaq maqcae dzaq ni-aq, Miqyaer gar mr-eu heujeq tiqjawr-iq maqngaeq dzaq ni laer maqpyeuf ler nya. Tiqjawr-iq maqcae dzaq ni laer maqpyeuf ler nya. Ngeurmae aqyuif aqnyir-awq. Aerkhawf ni arsaq saqler ngae, aqdui ha aqgeu jeq gharduq sharnoeq-awr, aqgeu jeq gharduq pyaer dzaq-awr, aqgeu jeq gharduq bawqtov tov le laer khoer hmq-anr ma maeqya ngaer nga aqdui ha. Arsaq saqler ngae aqduimaf Miqyaer-euq gar mr lafkhoer ngaeqdzaq cae dzaq pyaer dzaq-eu teu-aq, arsaq saqler ngae-aq, puir-aq, ภารกิจ Miqyaer-euq gar aqjox-aer nae bihuiq bimanr ler paq nga laer ngaeqdzaq cae dzaq pyaer dzaq-eu jeq taef mae aqdui-aq. Aqduimaf tiqjeq maqza. Aqduimaf tiqjeq maqza. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-awr Miqyaer-euq gar huiq-ir manr-ir taef-a. Mirnae ngar ngaq-euq ngamaf uqduq nymr lafkhoer awrlawr, ngamaf-euq paqpawr Kalizaq mur lafkhoer nae, bala tiqsiq-anr tiqpov, กรรมการ deuq joe-awr nae maeqbawq mrle tiqsiq-anr tiqpov lawr. Aqkar nar siq-aer aqgeu jeq mur-eu, hawshuif nymr dzeur yaf-euq, bala gar-eu siq dzeur yaf-euq nyiq jawr jawr-anr, bala 14, วันที่ 31-anr hawshuif dzaq-eu arnan, ngamaf mirnuiv khof nae pav taq-iq awrlawr nar, maeq-eu saqlaq jir ni yawqjeq navluf kurtaq jir-awr nae, nar รายละเอียด parya ja ler nga khoer, hawqcaeq nyoer aqjir jeq janr le laer-eu jeq dur gha dov lawr lawr. Armyav ghaq kur le laer dov gha lawr. ก็ไปลงรายละเอียด nar heu, ngaq-euq กรรมการ deuq-anr bae tiqghaq tiqghaq aer nga lawr. Aqduimaf maeqbawq mr laer aer-eu teu-aq, ngaeqdzaq cae dzaq-eu jeq maqjav-euq nar, maeqbawq mr laer maqsawr-a. ถ้าไม่มีการถกเถียงกันเนี่ย จะไม่ใช่การบรรยากาศของการประชุม Tiqjeq tiqnav aqdui ha, awrlawr, ngaeqdzaq-eu cae dzaq-eu laer aer-eu khoer beuq, muiqmuiq guvguv laer daeqdaeq lof cae lof cae maqngeur lawr lawr. Nawr nawr ngar ngar lafnoer tiqtiq lof cae-eu maqngeur lawr. Aerkhawf ni aqduimaf tiqjeq aqnav ngaeqdov laf-euq nar, aqjox-aer tsaqler-awr, aqjox-aer shaq paq nga laer, awrlawr, aqjeq mirnae lof ngaeq le, Aqjeq mirnae lof เสนอ le laer yawf mae jeq lawr lawr. อย่างเงี้ย ท้ายที่สุดแล้วเราก็สรุปร่วมกันว่า Garkawv tiqjeq nav ja dovlaf-euq nar, aqjox-aer ghae-awr nae saqler-eu khoer ถามความคิดเห็นของคนอื่น arlawr, heughaq aqjox noeq nya, heughaq aqjox noeq nya laer. Aernar khoermirnae iqnan aqdui ha tiqpov tiqnav ciqtanq ciqtuv lar-eu jeq jav-eu teu-aq, maqma di nar, yawdoer jeq taef laer maqnga. Aerlawr, jeq Baqnaqbar, Pawrluv hawr Maqkuv aqha smr ghaq-anr hawgeuf dzawgeuf kar aqdui ha lawr. Ardanqbae ngae-aq, Maqkuv ghaq nga. Aqyawf guiqlanq saflar paw tsawrkhav maqkhav lar mir-aer, shaqzanq tanqpuq nar, caevbyov shaw. Aqyawf-aq, caevdzeur shaw. Pawrluv hawr Baqnaqbar taef shaqshaq dzoer-aq ngaq khoer. Aerkhawf ni, aryamq dzeur-ir, arlawr, arkhof arlar nae dzeur-ir, Maqkuv aqyawf jir ni guiqlanq saflar paw tsawrkhav khavlar-euq nar, aqyawf jir ni tiqkawv lof-aer ciqdaq garkawv mawrlar nga lawr lawr. Gawrlawrsaer sanqbof deuvma 4 deuv yaq 10-anr bae gui ngae. Paqgui kar-eu. Aergar tu Pirlermoq-eu sanqbof, Pirlermoq sanqbof nar, deuvma 1 deuv jav taef-a de. Khoermirnae, deuv yaq 23 hawr 24-anr, AD 61. Heugar-eu tu aqgeu jeq-eu garkawv mawrlar nga laer nar, Pawrluv Maqkuv tawq-anr urluf-eu, heu ngae pov khawf ni tawq-anr urluf nga siq. Nar aerkhawf ni heugar heu pov-aq arlawr, aqyawfmaf-euq gar mrcawq ghawqmya ghaq-euq mawrlar, ghawqmya ghaq-eu jeq, ghawqmya ghaq anrluf nga laer. Aqsur sur-aq nga aernar, Pawrluv arlawr, aqdui ha tiqkawv lof gui kar-euq arlawr. Aergar tu ngaq nae janr taq-euq gar arlawr, aergar tu lawr, aergar tu de. Aqjeq cawqdeuq laer aergar heu tu arlawr. Aqsur sar nga tu tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, Pawrluv, Irbaq paqlar, Deqma, Aqliq, Daqgur, Lurkaf hawr-eu Maqkuv. Haeqgar heu tu, heu ngae pov nar arlawr, Pirlermoq-eu sanqbof deuvma 1 deuv yaq 23 24-eu gar heu tu nar, tsawrhaq ghawqmya ghaq Pawrluv hawr-eu Maqkuv taef maqngeur-eu arlawr, Aqliq Daqgur laer, Irbaq paqlar arlawr, Deqma, Lurkaf jir ni anrcaw nga-euq gar-eu pov nar lawr. Haeqgar, 2 Tirmorseq deuvma 4 deuv yaq 11, AD 67 khof-anr, aqgeu jeq garkawv nga laer nar, Pawrluv Maqkuv-anr mawrmawf-eu. Heugar-eu tu aqdui ha gui ngae, 2 Tirmorseq-eu sanqbof nar, 2 Tirmorseq-eu sanqbof-eu gar heu bof ngae, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf yashir-eu arnan dawqpae pae lar-euq garkawv-a heu. พระธรรม 2 ทิโมธี heu bof ngae lawr-iq, 2 Tirmorseq-eu sanqbof heu bof ngae, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf zawr duimaf-aer gaq-eu saflar paw aqyawf aqli laer kurtaq-euq Tirmorseq-anr sanqbof bof-awr nae sharnaeq-euq garkawv heu. Heu tu, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf shirle-eu dawqpae pae lar ngae, shirle-eu dawqpae pae lar ngae, Jarlif lafkhoer aertaq, Maqkuv-anr jir ni ngar jawrgar yawkawr-aer bi gha lar lawr laer aernaeq de laer Tirmorseq-anr dawq heulof-aer boftaq-awr nae, Tirmorseq-anr aernaeq-euq garkawv khoer mawrlar. Nymr pov-aq, aqgeu jeq par pyeuflar nga. Nyiq pov byanni AD 61 khof-eu gar-eu tu arlawr, Gawrlawrsaer sanqbof deuvma 4 deuv yaq 10, Pirlermoq-eu sanqbof deuv yaq 23 24. Heugar-eu tu-aq, Maqkuv Pawrluv ha nae tawq-anr tiqkawv lof-aer anrluf nga. Miqyaer gar mr baqdanae lawr. Shaq-eu zanq-eu tiqkawv lof-aer daqlaf-euq heumyav pov, heumyav khof byanlar-euq mirnae, nymr pov-aq, Pawrluv hawr-eu Maqkuv tiqkawv lof ghoer lar ngaq laer mawrlar nar, ghoer-eu ธรรมดา taef maqngeur-a, ghoer duidui-eu gaq duidui-eu mirnae, aqyawf maqshir-euq siq khoer, Pawrluv Maqkuv-euq myavpyawq-anr mawrmawf nga. aqyawf maqshir-euq khoer. Mirnae aqdui ha sharnoeq-awr sher nar, arlawq, tsawrmawq mawq-ir-euq nar, shirler-eu laer ghae ngae, ngaqli aqgar jawr-a, ngaqbur aqgar jawr-a, ngaq paq aqgar jawr-a laer sharpov lar-aq jeq teu. Aqyawf ha gaq-eu tsawrhaq-anr mawr mawf-eu lawr, mawr saqsaq mawf-eu mirnae. Aernar mirnae, ghaqkhaer Pawrluv jir ni maqkuv-anr maqgaq nmr-aq, heulof-aer mawrmawf nya laer maqpar kurdur. Khoermirnae aqdui ha gharduq hawngae, maqkuv-euq daefzir jirni-euq aqyawf ardanqbae ngae-aq, tsawrkhav maqkhav lar-euq mirnae, guv-eu baqdanae aqyawf khawfni mrlaeq-euq jeq jav nga. Aerkhawf, maqkuv aqyawf Miqyaer-euq gar mr-eu khoer, Pawrluv ngaq-anr maqhaw nanr nga, Pawrluv ngaq-anr maqhageuf nga, Pawrluv ngaq-anr maqbi cantae mawf nga laer maqnoeq nga. Maqkuv heu, aqyawf laeq-ir-euq jeq-anr laeqbymr tawv nae พิสูจน์ตัวเอง มาระโกพิสูจน์ตัวเอง ให้อาจารย์เปาโลเห็นว่าเขาเป็นคนที่ใช้ได้ Aqyawf jir ni geufnya-eu tiq ghaq ma laer, maqkuv aqyawf ghaq maqbaq ni, Pawrluv-anr aqyawf mr gar aqyawf daef gar bi tser mr haw-awr, bi lawq haw-awr, geufnya lar-euq tiq ghaq nga laer haeq gharduq mawrlar nar. Arsaq saq-ir-eu, 1 Beqtuvluv-euq sanqbof deuvma 5, deuvyaq 13, AD 68 khof. Heugar heu tu maqkuv Beqtuvluv naeq-aer jawr-eu garkawv mawrlar. Arlawq, maqkuv Beqtuvluv naeq-aer. Heugar heu khawfni arlawq, maqkuv teu Baqnaqbar, Pawrluv hawr-eu ghaqkhaer nuideuq nae gar mr taf-euq jir ni ghawqmya gar mawrlar. Nar khoer-euq lafkhoer tiq ghaq nar Beqtuvluv, Beqtuvluv nar Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr 12 ghaq-anr nae tiq ghaq aqyawf jir ni anr-eu mae Beqtuvluv arlawq. Nar khoermirnae, maqawq-iq-a, maqkuv-euq daefzir aqyawf heugar heu tiv-anr arlawq, zaqlanr deuq nae, Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr 12 ghaq deuq nae gar yamr taf-awr nae gar tiqkawv lof yamr-euq heu arlawq. Iqnan, hawjeq, ngar yawqha yawqha noeq nya teu lawr arlawq, Miqyaer-euq gar mr-eu teu yufma jir mqmaq haw-aq, arlawq, noeq-eu jir ni maqnoeq haw-aq. Saqlaq lor arjeq, saqlaq lor arlan maqnae arlawq, aqduimaf aqkaq-eu lafkhoer saqlaq lor deuq nae gar yamr taf lar haw mae laer lawq. Nar, ngaq-anr ภาพจำ ardov lar, ardov saqlaq lar teu, ngaer ba, teugar ACT-euq dawqpae-anr, AD 2007 khof khoerngae yamq-anr, ค่ายอนุชน janr gar lar-iq nga. Khoerngae ba jeq ngar teu-aer jeq parya paw jawr ngae lawr lawr. Khoerngae ba ngamaf-eu pu ACT nae anr-iq. Aerkhawf ni saqlaq maqjawr ni pyeuf-ir-awr nae, teugar nae nar, byaer byov ghae-aq, ngamaf-eu pu tiqgar-iq maqanr ni lawr lawr. Nar teugar teu 2007 khof-anr bae, 2006 2007 teugar teu ngae yamq-anr bae ma, ACT dawqpae-aer bae ค่ายอนุชน janrlar-euq gar. Khoerngae, sharnoeq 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 nar, ngar ghawqmya ghaq mawr nya. Saqma buvtir khawf ni khoerngae pov mawr baebae-euq mir-a ngaq-anr bae. Aqkaq paer khanqdov-anr nae, heujeq, กล้อง darboq taeq-eu keucav, darboq tawq-eu keucav teubaf-anr nae arbar tawqtawq can. Saqlaq argeu, khoerngae pov mawr baebae saqlaq yar ceuv saqlaq aqdoq teudeuq dawqtawvluf lawr-iq. Nar, ngaq-euq daefzir-anr bae sharnoeq le ngae, awr laer noeq-ar ngaq-anr bae, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr hageuf baebae-euq ACT-euq zaqguq-eu bawq-iq janr gar, saqlaq aqdoq, khoerngae pov guiqlanq dawqmaeq le aqyawf. Nar aqyawf, Sanqpaq Yeqsur aqsur hageuf mawfnya laer aqlaf baqdir nae candov laf-awq laer laf. Nar, saqlaq aqdoq nae kurcawq-euq gar Sanqpaq Yeqsur Kali-anr khoerngae pov hageuf lawqhawr nya ngaq-anr bae lawr. Nar khoerngae ardov lar-anr mawr-iq, arlawq, nar ardov lar teughaq aqsurghaq ler teu laer haw-euq laer maqngaq laer arlawq. Aqyawf khoer, tov tiqjeq ghae aqyawf saevdzeuf lor-eq, aqcawq nae teu nar maqdur ler ni lawr arlawq. Cavkanr-anr taq khawf ni ngeur, uqkhov khof khawf ni ngeur laer khawf nar aqyawf-euq mawrdo saevdzeuf yawdzae laer par ngae mirnae, nar ardov lar-anr bae yawduir noeqtaq nya nga. Nar haeq, iqnan-aq, arlawq, iqnan-aq, ardov bawqbawq nae, saqlaq lof bawqbawq nae, Miqyaer-euq gar tiqkawv lof yamr taflar-euq heu-aq, ngar yawfmaf noeq haw-aq, yawfmaf jir mqmaq haw-aq. Nar iqnan, yaerdawq khawqnymr heugar heu tu Jarlif lof yamaeq-ar mae laer jir ni maqnoeq haw-aq. Aerkhawf ni, ngar Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu tiqjeq awrlawr, ngar mrluf-eu, ngar daefluf-eu, ngar jawrluf-eu gar, saqlaq lof bawqbawq deuq, aqyawfmaf tiqjeq aqnav hawmawr-awr nae ngaq-anr aryamq bif-awr ให้โอกาส awrlawr, aryamq bif-awr nae gar heulof bimr taflar-euq heu-aq, ngaq gharduq awrlawr ghawqmya pov Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu nga. Nar ngaq-euq saqma nae jir ni aer jawr-eu ma awrlawr, yawfmaf jir mqmaq haw-aq nyir-or laer lawr awrlawr, saqlaq lof maqnae gar yamr taf mae laer lawr awrlawr. Nar ardov lar nae ardov aqnyir laer kurkur jir yajawr-eu mae laer maqdur haw-aq laer lawr awrlawr. Aerkhawf ni tiqtiv keuvlar ngae, Miqyaer-euq aryamq tov tsaqlar-eu baw mya. Maqkuv jir ni aqyawf tiq ghaq jir, heu jir tiq ghaq nga awrlawr. เป็นคนที่เล็กน้อย maqma dui nar, maqkuv aqyawf daefzir lawr-iq. Aerkhawf ni, ghaqkhaer อัครทูต สาวกของพระเยซู ardanqbae-eu deuq nae maqkuv-euq daefzir-eu sirnawq, aqyawf aqcawq-eu jeqnanq Miqyaer gar mrlar-euq nga laer-aq, aqyawf-euq daefzir awrlawr Miqyaer ymq-awr, aqyawf jir ni Miqyaer nae bi ymq-awr, aqyawf-euq daefzir Miqyaer ymq-awr nae, Miqyaer-euq gar mr-eu teu, haeqnymr ngaq lof daeq ja-euq nar, saqlaq lof saqlaq lof deuq nae aqyawf Miqyaer-euq gar yamr-awr nae arsaq yawmuir saq-euq teu-aq, aqduimaf-euq daefzir jir ni aqyawf tiqkawv mae laer ghaq bifmawf mir-a awrlawr. Miqyaer nae aqdui-anr bi ymq-euq nar, Miqyaer nae aqdui-anr bi ymq-euq nar, Miqyaer aqdui-anr ymq mae. Aqyawf gar bimr maqduq. Maqkuv jir ni aqyawf ardanqbae ngae-aq, guvguv ciqciv-aer, guvguv ciqciv-aer, maqgeuf nya-eu tiq ghaq laer khawf ni aer nya-eu nga. Awrlawr, aqcawq shaqzanq daq nar nor teughaq taercaev dzeur-eu laer-aq, maqkuv teughaq awrlawr เห็นแก่ตัว เอาตัวรอด ngeur mae-aq. Aerkhawf, aqyawf jir ni tsawrkhav maqkhav lar-eu tivjawr-eu mirnae, aqyawf jir ni caev dzeur-euq jeq pyeuf nga. Aerkhawf ni-eu, jeqnan jeqnan-aer aqyawf-euq daefzir awrlawr parlar-euq gar aqduimaf-anr mawrlar-eu mir-a. Pawrluv hawr-eu Baqnaqbar nae Miqyaer-euq gar yamr taf-euq laer aer-eu teu-aq, maqtaef-a. Arhu-euq zir nar lawr-iq. Nar ghaqkhaer Pawrluv mar-aer ngeur jae, awrlawr, aqyawf heugar heu ngae yamq-anr bae, zaqlanr ardanq bae-eu saev teugar teutuv, Miqyaer-euq gar mr duidui-euq, mr huiq duidui-euq tiq ghaq laer khawf ni aer nya nga. Ghaqkhaer Pawrluv teu lawq. Aqdui ha sharnoeq siq. Pawrluv teu aqyawf Lormav-euq mirkhanq-anr yawqkhanq yawqmir yawq-anr laqkhaq caer geuf-eu dawqcaf gaq ir-e laer aqyawf-euq gharduq arpyar jav nga. มีเป้าหมายชัดเจนเลยว่าจะนำข่าวประเสริฐไปยังประเทศอื่น Aerkhawf, aqyawf-euq gharduq noeq ngae noeq maqdov-a. Aqjox-aer janr-awr nae Lormav-euq mirkhanq-anr laqkhaq caer geuf-eu dawqcaf gaq ir-e laer aqyawf-euq gharduq sharnoeq ngae, aqyawf maqnoeq dov coer-a. Aqjeq mirnae aernar, arhu baq irtaf lar taf can taf-eu deuq haeqnymr jeq-aer tiqpov taer pyuq laer-euq hawbir jiq jiq yawr nya maqngeur-eu beu. Tiqpov taer lo-anr jiq-awr nae tiqpov taer can nya-eu maqngeur-eu beu. Arhu baq bala arsiq arsiq arkhof arkhof-awr nae lawq pawnae ya can nga yawmaf. Nar, garma can laer teu yawduir maqya yanr nga nar, awrlawr iqmalavshav-euq lafkhoer lawq-anr jir nae can-aer teu irluf dzaelar gar ya yanr, tanrjoe dae-ar gar ya yanr, ghawqmya jeq tiqdanr tiq-aer jeq tiqpar tiq yar jeq. Aerkhawf ni Pawrluv-euq nuima aqyawf Lormav-euq mirkhanq aqjox-eu ni laqkhaq caer geuf-eu dawqcaf gaq ir ma laer nuima pi-eu. Aqdui-a siqnya ma. Ghaqkhaer Pawrluv aqyawf Lormav-euq mirkhanq-anr laqkhaq caer geuf-eu dawqcaf gaq ir-euq teu, Miqyaer garma pan-euq khoer aqjox pan-euq laer siqnya ma. ฐานะนักโทษ Awrlawr, Lormav-euq mirkhanq laqkhaq caer geuf-eu dawqcaf gaq ir ni, ghaqkhaer Pawrluv aqjox ghae ni ir nya nga laer nar, aqyawf laqkhaq caer geuf-eu dawqcaf gaq-eu baqdanae binyaef nga. Binyaef-euq nar, ghaqkhaer Pawrluv nar, Lormav-euq shiqshaq keuq nga. ก็คือมีเชื้อสายโรมัน คนโรม lawr. Lormav-euq shiqshaq keuq-eu mirnae, Lormav-euq tsawrhaq-anr Irsaqleqlav-euq mirkhanq-anr yarkhaq dar duq, yarkhaq dar-eu deuq nae maqdar caev nya nga. Lormav-euq tsawrhaq-anr nar de, Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq-anr nar yarkhaq dar caev nya nga. Aerkhawf ni Lormav-euq tsawrhaq-anr nar, Irsaqleqlav-euq tsawrhaq nae yarkhaq maqdar caev nya nga. Maqdar caev nya-eu mirnae, ghaqkhaer Pawrluv teu aqyawf sanqbof bof-awr nae sha nga. Lormav-euq sanqpaq-anr yarkhaq ja-eu ghaq duq, aqyawf Miqyaer-euq gar mr baqdanae binyaef-eu garkawv tmq. Nar khoermirnae, Irsaqleqlav-euq mirkhanq-anr yarkhaq darduq khoer, Pawrluv-anr yarkhaq maqdar caev nya-eu mirnae, awrlawr, Lormav-euq mirkhanq-anr sheuqghae naeq-eu jeq pyeuf-a nar, yarkhaq darduq-anr sheuqghae if-eu. Aermirnae, ghaqkhaer Pawrluv teu-aq, ไปประกาศข่าวประเสริฐในกรุงโรมนะครับ ในฐานะนักโทษนะ ไปขึ้นศาลที่กรุงโรม Aerkhawf ni arsaq saqler ngae-aq, yarkhaq bi dar shir mae. Awrlawr, ghaqkhaer Pawrluv haeq-awr shir nawr, khoermirnae ไม่ง่ายที่มาระโกจะร่วมรับใช้กับอาจารย์เปาโล Aerkhawf, Maqkuv aqyawf-euq daefzir Miqyaer nae bi ymq-euq mirnae, awrlawr, aqyawf arhu saqlaq Miqyaer-euq gar mr-eu ghaqyaq khaer ardanq baelar-euq deuq nae yawqghaq nawq nae gar yamr taf jir-euq nga teu. Aerlawr, heugar teu aqduimaf siqnya-eu awrlawr, Pawrluv tiq ghaq, Baqnaqbar tiq ghaq, Lurkaf tiq ghaq, awrlawr, aqduimaf mawrlar Beqtuvluv jir tiq ghaq nga. Aernar khoermirnae gar-eu nar ตัวเป้งๆ ทั้งนั้นเลย Arjeq ผู้ประกาศข่าวประเสริฐในยุคแรกนะ Khoermirnae iqnan aqduimaf-eu tiqjawr luf yawqghaq navluf jir ni aqyawf tiqkawv mae awrlawr, nawr hawr ngar Maqkuv lof-aer pyeufluf mae, pyeufluf dur. Awrlawr, ngar khawfni tiq ghaq mir-a awrlawr, Maqkuv jeq-aer pyeuf haw-euq, pyeuf haw-awr nae, naef saqdaq teu-aq ngar Miqyaer gar mr gar lavcoeq duidui mae. Lavcoeq-eu lof-aer ngar jir ni maqmr ma laer byaer haw ma. Aerkhawf Miqyaer ngaq-anr maqpyaeq-eu mir-aer, อาจารย์วีรชัย โกไว nae guiqlanq dawqmaeq gar ngaeqkeuv taq-iq dawq-anr bae yaler nya-eu bae. อาจารย์วีรชัย โกไว aqjox-aer nga aernar, ngar Miqyaer-anr armyan baqdanae pyaeq dzeur-euq maqsiq ma aer-a. Miqyaer gar maqmr ma laer, Miqyaer maeqnan mqcan tae ma laer, armyan baqdanae caev dzeur, armyan baqdanae pyaeq dzeur-euq maqsiq ma, ngar Miqyaer nae maqjawr laer aer-eu teu laer. Aerkhawf laer-a nar, อาจารย์วีรชัย โกไว ngar Miqyaer-anr naeq-aer ghawq-ir-euq nga laer-aq, ngar Miqyaer naeq-aer mqpar jawr ma laer caev nga laer-aq, Miqyaer ngaq naeq-aer maqghawq-ir ni, Miqyaer ngaq-anr maqpyaeq naeqlaf-euq mirnae ngar Miqyaer guiqlanq jaceuq ma laer อาจารย์วีรชัย โกไว lawq. Ngar jir ni tiqkawv mir-a yaeq nya-awr lawq. Nawr jir tiqkawv dur ngaq-eu jeq-aer, ghawqmya pov shaqzanq yadaq nar aqjeq poeq daq-eu, aqjeq poeq shaq-eu, aqgeu jeq-eu poeq, aqgeu jeq-eu poeq. ทำไม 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 lawq. Arsaq saqler nya, Miqyaer-eu bye bye. Ngar jir heulof pyeuf haw ma. Tiqpov taef mr ghawqmya pov pyeuf haw ma. Aerkhawf Miqyaer ngaq-anr maqpyaeq naeqlaf-eu mir-aer, ngar Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq. Iqnan ngar Miqyaer gar yamr lar-euq heu-aq, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae mir-a laer ngar heulof-aer yawqha yawqha-eu aer jawr ma lawq. Nawr jir ni-eu teu Jarlif yajawr le-euq teu, nawq-anr lavcoeq lar-eu tsawrhaq jawr mae. Nawqma nawqda, nawq-euq bawtaq maeqtaq, nawq-euq Kalizaq armur, nawq-euq saqlaq. Aerkhawf, nawmaf khoertu maqnarhaq ni hawdzeur-awr noeqdzeur-awr oe-euq baqdanae, iqnan aqdui ha-eu daefzir lafkhoer nae, aqdui ha nae dzaw-euq heu arsiq bisiq dovlar kar-eu aqmaeq ma yaq nyir-awq. Aqdui ha nae dzaw-euq heu มันเป็นบทพิสูจน์อย่างหนึ่งนะ Aqduimaf-eu tu nawr Jarlif dzaw le-euq teu smr khof dzaw-eu maqkaq, smr khof dzaw jir-awr smr khof par dzaw tawf-eu kof khof dzaw-eu maqkaq, heu taef maqngeur ABSB par dzaw tawf-eu maqkaq, nawr aqgeu jeq-eu lafsuf bae dzaw tawf-euq khawfni-euq ardanq bae-euq lof-aer arsaq saq muiq-eu nar, awrlawq, aqdui ha maqjir-euq khoerkeuvni sarjax zif-awr nae arsaq saq ma laer heulof-aer sarjax zif-awr nae dzaw-euq taq เป็นบทพิสูจน์อย่างหนึ่งว่า ngar noeqtsaev-awr ngar dzaw-ir-euq mir-aer, ngar-eu aqjeq nga ngaq nae noeq-eu heu tiqnan-aq, awrlawq, aqduimaf-anr bae hawlar-eu hawlof khoerdeuq-anr bae bimawr le ma laer. Aerkhawf ni awrlawq, aqdui ha garma garpaer tiq khof dzaw jir-eu nyiq khof dzaw ler ngae gardov-euq nar, haeq khoer mae nar, aqcawq aqduimaf-anr uilar-eu, ngar aer ma, ngar aer ma, ngar aer ma laer, ngeur mae-aq, ngar aer ma teu-aq, ngar aer ma teu-aq laer armyanni ir nya-eu teu laer haeq ngaq nae aer-eu lof dovlar-euq maqngeur nga laq teu. คนเขาก็จะเหยียบเรา จะซ้ำเติมเรา Khoermirnae aqduimaf-anr bae ghaq bif ma awrlawq. Jawr-euq nar, lavcoeq lar-eu jeq maqjav laer taqnoeq. Awrlawq, Miqyaer gar mr laf-awr, maqkuv jir ni aqyawf ช่วงเวลาของการรับใช้ร่วมกับบารนาบัส เป็นบทพิสูจน์ให้อาจารย์เปาโลเห็นว่า มาระโกก็ใช้ได้คนหนึ่ง จน อาจารย์เปาโลยอมรับชีวิตของมาระโก แล้วก็ให้ร่วมรับใช้ Iqnan aqduimaf jir ni ghaq bif ma-awr lawq. Nawmaf jir ni maqkuv dzaeq-aer, garma garpaer maqnav byov ni, smr khof jawrjir kar-eu aqmeq ma. Nar, aqdui ha-eu daefzir lafkhoer nae Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlar taef-a laer ngar heulof jan ma-awr lawq. Ok, par hawtsaf-iq kar-eu gharduq-awr lawq. Aqsurghaq-anr bofnaeq-euq la laer gharduq de, aqdui ha tiqkawv lof-aer gui kar-eu. Tiq nyiq smr, Lormav tsawrhaq-anr bofnaeq-euq mae. Maqkuv sanqbof-aq, Lormav-euq tsawrhaq-anr bofnaeq-euq sanqbof mae. Lormav tsawrhaq zaqkhav maqngeur nar, gar mrzaq yawbym bym-awr, nuima keuv-awr, luvlav mr-eu laejae-eu yawkawr tsawrhaq-anr ciqpoeq-eu mae. Teumirnae, Maqkuv sanqbof-aq, Yeqsur nae mr-euq shar-euq ir-euq lar-euq deuq yawmyaq bofanr taq-awr, aqyawf nae ngaeq-euq hawr-eu maeq-euq ghawqmyani aer maqanr-a. Yeqsur nae maeq-euq dawq myav maqtser, Yeqsur nae mr-euq gardeuq bofanr taq-euq mae. Aqjeq laer aer-eu nga laer nar, Maqkuv-euq sanqbof nar, yawqjeq yawq-eu tsawrjeuq-anr bofnaeq-euq nga, Lormav-euq tsawrhaq-anr. Nar Lormav-euq saevdzeuf-awr lawq, ลักษณะนิสัยของคนโรม aqyawfmaf nar, mr-eu shar-eu luv-eu lav-eu teu, yawkawr kawr-aer luv lav mr-eu shar-eu gar yale-a jeq. คือทำอะไรกระฉับกระเฉง รวดเร็ว สั้นๆ Nar khoermirnae, Maqkuv-euq sanqbof teu deuvma armyav deuv-anr-aq, ติ๊กตัก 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 dawqtawvluf 16 deuv-anr taef-a. ถ้าเทียบกับเล่มอื่นนะ Awr lawq, yawqdui yawqnaeq siqcaev nar, Maqtaeq, Lurkaf, Yorhaq 20 deuv jeq ni-anr nga heu. Heugar heu smr dmq nar lawq. Aerkhawf ni Maqkuv-euq sanqbof nar, yawnymr nymr laer, yawawq laer, yawnymr nymr laer 16 deuv-anr taef-a. Aqjeq mirnae lof nga laer nar, gui-eu tsawrhaq deuq ghawqmanrni boftaq gar maqgui nanr-eu mir-aer, ghawqmanrni boftaq gar maqgui nanr-eu mir-aer, yawqma yawqma ghae-eu jeq taef-aer geufmawf nga jeq Lormav-euq tsawrhaq nar. Khoermirnae, heugar teu aqjeq laer aer nga nar, Yeqsur nae mr-euq gardeuq, awrjeq, Yeqsur maeq-euq dawq navmaqtser, Yeqsur nae mr-euq gardeuq bofanr taq-euq mae laer nga. ถ้าเทียบกับคำสอน awr lawq, maeq-euq dawq navmaqtser Sanqpaq Yeqsur nae zanqler-awr khavjeq ghae jeq mr-eu jeq garkawv bofanr taq-euq myaqdzaeq mae laer aermawf-eu jeq pyeuf nga nya. Awr lawq, iqnan aqdui ha taiq tsawrhaq nar, saqyaq meuq yem laer kur nga cawq dawqdaq daq-eu. Saqyaq meuq yem, taiq tsawrhaq nar aqgeu jeq khawf ni uir-eu, taeq uqshoe mission เกาหลี tiq ghaq nae deuq ya ja le. Awr lawq, gar teu-awr jeq maqlar-eu, maqlar maqlar-anr yawkaq hawjeq ngamaf uqduq nymr tsov gar cawba naeqlaf-euq saqlaq lor tiq ghaq nae lawr. Taiq tsawrhaq heu-aq laer-a lawq. Nuima tiqjeq noeq nga laer-aq, nuima lafkhoer noeqpaer taq-euq nga laer-aq, myavpyawq nar uir uir ngaeq nya jeq. Nuima lafkhoer-aq noeqpaer taq-euq gar nae, aerkhawf ni dawq ngaeqdov laf nar tersar-eu nanqnan laer myavpyawq heu uir ghae sheuq uirmawr uirmawr ngaeq nya nga jeq taiq tsawrhaq nar. Kavli tsawrhaq nar maqnga jeq. Yawqha jov noeq nar, myavpyawq dawqtawv dov-ar jir mae jeq. Awr lawq, aqyawf ha nuima paer nar, myavpyawq heu yawtuq yawtaq-euq ghawrnyoeq taq-awr nae ghawrzir taq-awr nae, Kavli tsawrhaq nar tov-a jeq. ใจคิดยังไงแสดงออกมา teugar tov lof-aer taiq tsawrhaq tov maqnga jeq nar. Khoermirnae, yawdui yawnya-aer saqlaq lor ghaq lawr, taiq dawq ngaeq meuq gar kharngeur-eu dawq maqjan nya nga jeq yawf-aer-eu. Kharngeur-eu jeq maqjan nya nga jeq. Nuima lafkhoer noeqtaq-euq tiqjeq-awr, myavpyawq-anr mawr-eu tiqjeq, dawq ngaeqdov tiqjeq mir-aer lawr. Nar mirnae ลักษณะนิสัยคนไทยเป็นแบบนี้เลย Paqlaq tsawrhaq nar, ngeur nar ngeur, maqngeur nar maqngeur laer aqyawfmaf gharduq nar, heulof nga. Yawbya yawlof-aer, ngaq-euq Kalizaq tiq ghaq paqlaq ma sheuq taq nae jawr-aq, ngaq-euq Kalizaq lawr lawr. Aqyawf aqjox-aer nga aernar, taiq tsawrhaq nae cawq haw maqjer, aqkaq-euq tsawrhaq nae jir cawq cawq haw maqjer. Aerkhawf ni laer aer lar, aqyawf-anr maqya ler-eu tiqjeq-aq, taiq tsawrhaq teu Yawjeq majeq ja ngae, nawr aqgeujeq jaq mawf nya laer aernar, nawr nar ni laer aer-a jeq. Nawr aqgeujeq shaq nar khoerjeq jaq ma laer. Yawjeq majeq ja ngae lawr le. Aqduimaf ร้านข้าวแกง bae ir-awr jeq, ร้านอาหารตามสั่ง bae ir-awr nae khawf jaq taf-ir teu. Nawr aqgeujeq jaq mawf nya laer nar, nawr aqgeujeq jaq mawf nya-aer shaq nga jeq, jeq jaq ma laer-a jeq. Nar, กะเพรา saq-anr nae bi-eu nga. Nyiq ghaq lof gharduq กะเพรา saq-anr nae bi-euq nar, iqnan jir กะเพรา jaq-a siq-a laer aer-a jeq nar. Uqshoe tsovni nar-euq, จะกินอะไร ถามแล้ว ก็แล้วแต่คุณ คุณสั่งอะไรฉันกินได้หมดแหละ Dawq-aq tov ngaeq mae jer lof. Mardir-eu keuv nar maqngeur-a jeq nar. Nar-ir mirnae, aqyawf gharduq-awr lawr, เอาใจคนไทย เอาใจคนอาข่า ยาก nya jeq aqyawf gharduq aer-eu. Mir paqlaqma sheu nae jawr-aq, paqlaqma teu-aq maqngeur-a jeq nar, aqyawf aqgeujeq jaq mawf nya-aer dawrcoeni aer-a jeq. Awr lawr, aqyawf aqgeu jawrgeuf mawf nya-aer dawrcoeni aer-a jeq. Nar khoermirnae aqyawf gharduq teu nuima yawshar nya laer ngaq nymr lawr, paqlaqma sheuq taq nae jawr-eu mir-a. Aernar mirnae, คือแต่ละประเทศก็มีลักษณะนิสัยที่ต่างกัน Awr lawr, Lormav-euq tsawrhaq nar aqyawfmaf teu-aq ต้องการอะไรที่เนื้อๆ เข้าใจง่าย สั้นๆ Mirnae maqkuv sanqbof khoermirnae yawnymr nymr laer pov ghae-euq jeq pyeuf nga. Lormav-euq tsawrhaq-euq nuima-anr siqnya mir-aer maqkuv lawr. Tiqkawv lar tiq nyiq smr, garkawv uqdzan hawr-eu noeqtmq-eu jeq. Awr lawr, maqkuv aqgeu jeq laer noeqtmq nae bof nga. Tiqkawv lar gui kar tiq nyiq smr, Yeqsur-aq kamq shir-euq zaqkhav mae. Jarlif maqkuv-euq sanqbof teu tiqdmq dmq lanni yawcuv cuv yawnymr nymr laer ya aer-eu nar, Sanqpaq Yeqsur-aq, aqdui-euq gharduq kamq shir le-euq zaqkhav khoerghaq mae de laer aermawf-eu dawq nga lawr. Tiqkawv lof guiqma tiq nyiq smr, Yeqsur-aq, hageuf-awr ciqpoeq paq-aer ghae-eu gar mr zaq mae laer, Lormav tsawrhaq bisiq nyalar bijan lar paq-aer bof-eu sanqbof mae. Maqkuv-euq sanqbof heu Lormav-euq tsawrhaq-anr aqjeq laer noeqtmq nae bof nga laer nar, Yeqsur-aq hageuf-awr ciqpoeq paq-aer ghae-eu gar mr zaq mae laer, Lormav-euq tsawrhaq bisiq nyalar-eu gharduq, bijan lar-eu gharduq, awr lawr, aqyawf teujeq noeqtmq nae bof nga laer aer nga. Nyiq tiqkawv lof guiqma tiq nyiq smr, Yeqsur-aq, Miqyaer-euq gar hawr-eu tsawrhaq-euq gar mrbyan-euq Miqyaer-euq Zaqmar mae. Yeqsur-aq, Miqyaer-euq gar hawr-eu tsawrhaq-euq gar mrbyan-euq Miqyaer-euq Zaqmar mae laer, Lormav-euq tsawrhaq-anr dawq heu ngaeqnaeq mawf-eu nga. ก็คือวัตถุประสงค์ในการเขียนจดหมายฉบับเนี้ยไปถึงคนโรม Awr lawr, naqba smr tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, Yeqsur-aq, Miqyaer-euq ghaqkhaer garnae tsawrhaq-euq shiqshaq jir piluf-eu Miqyaer mae. Awr lawr, Maqkuv sanqbof deuvma 2 deuvyaq 5-anr nae 10 garkawv heu mawrlar-eu mae. Awr lawr, Yeqsur-aq, Miqyaer-euq ghaqkhaer garnae tsawrhaq-euq shiqshaq jir pi-awr piluf-eu Miqyaer mae. Awr lawr, oe, nae Saqdaq, Yeqsur-aq, Miqyaer-euq zaqyo mae laer siqnya-eu mae. Awr lawr, Maqkuv sanqbof deuvma 3 deuvyaq 11 hawr-eu, Maqkuv sanqbof deuvma 5 deuvyaq 7-anr garkawv heu mawrlar mae lawr. Naef Saqdaq teu-aq, Yeqsur-aq, Miqyaer-euq zaqyo mae laer siqnya-eu mae. Yawduq baw ni lawr lawr. Ngaq, ghaqkhaer deuq Yeqsur-aq, Miqyaer-euq zaqyo mae laer siqnya-awr, yawzeu baw-eu lafkhoer jan-eu mae. Awr lawr, haeq gharduq Maqkuv sanqbof deuvma 8 deuvyaq 29-anr garkawv heu mawrlar-eu nga. Awr lawr, naqba kof, Aqda Miqyaer Yeqsur-aq, aqyawf-euq zaqyo ma laer bisiq-eu mae. Yeqsur aqyawf-anr yawf Miqyaer-euq zaqyo ma laer aer-eu mae. Arjeq, Maqkuv sanqbof deuvma 9 deuvyaq 7 gharduq nar, Miqyaer-euq tersar, awr lawr, ngaeqdov lef-euq, Yeqsur-aq, ngar nuikhanr shir duidui-eu ngaq-euq zaqyo ma laer ngaeqtaq-euq dawq jav nga. Awr lawr, nar-eu taef maqngeur-eu, Maqkuv sanqbof 14 deuvyaq 61 nae 14 gar heu nar, Sanqpaq Yeqsur binyaef jir-awr nae, Arlawr, Paqliqsaer deuq Sanqpaq Yeqsur-anr naq gha-eu ba jawr-aer aer-eu, Nawr Miqyaer-euq, nawr Miqyaer ma laer aer mq nga laf, nawr Miqyaer-euq zaq ma laer aer mq nga laf. Nae gawrtuq Sanqpaq Yeqsur nae aerkhof dawq pyeuf mae. Euq, ngeur ma laer lawr, ngar Miqyaer ma, ngar Miqyaer-euq zaqyo ma, ngar daef-ir lafkhoer panmaeq taq-euq khoerghaq ma laer aertaq-euq dawq, heugar khoer ngaeqkhof-eu dawq khoertuq aerkeuv-eu jeq pyeuf nga arlawr. Iqnan dawqcar yawshuif tiqbymr maeq-aer nae byov-ir nya arlawr. Maqsiq nawmaf siqnya-eu law ngeur siq, nawmaf gaqhaw law ngeur siq arlawr. Dawqcar-eu bymr nar, aqmyanluf laqkhaq caer-awq laer. Heu-aer ba ngar ABA smr jawr ngae arlawr, 2009 khof-anr saqlaq argeu nae ngamaf-anr maeqnaeq laf. Aqnar khoermirnae, gaqhaw-eu jawr maqgaqhaw-eu jawr-eu paq arlawr, ngar car-awr nae bi nar-aq nya de. Nar aqkar nawmaf tiqkawv lof-aer car-eu maqdui ma arlawr. Guitar tiqhaeq geuf-a saq ma de. Aqmyanluf laqkhaq caer-awr laer car dawqcar bymr lawr, gaqhaw-euq dur arlawr. Ngar car bi nar-aq nya, ngeur nar nawmaf ngaq maeqnaeq car caw ma laq? Ngaq maeqnaeq car caw de. Aqmyanluf laqkhaq caer-awr, Sanqpaq Yeqsur lafkhoer, ngar tiqpov paraer nya. Aqmyanluf laqkhaq caer-awr, aqmyanluf laqkhaq caer-awr, aqmyanluf laqkhaq caer-awr, aqmyanluf laqkhaq caer, laqkhaq caer-awr. Aqmyanluf guiqlanq shar-awr, Sanqpaq Yeqsur lafkhoer, ngar tiqpov paraer nya. Aqmyanluf guiqlanq shar-awr, aqmyanluf guiqlanq shar, aqmyanluf guiqlanq shar, aqmyanluf guiqlanq shar, guiqlanq shar-awr. Car nya paq-aer mir-a? Gaqhaw maqlor? Maqgaqhaw-a laq? Heujeq saqlaq argeu nae ngamaf-anr maeqnaeq laf-awr ngae ba daegar ABA smr jan ngae lawr. Haeqteu mar tiqkawv lof tur nae aqduimaf car-eu ma lawr, tiqkawv lof tur nae car-eu ma aqduimaf lawr. Aqkar ir ngae, paqcar jawr taef-awr lawr, aqkar nar pov de. Mirnae gartu laer arbar dawqtaq-awr nae nawmaf car jawr-ir nae aqkar nar ir ngae pov car jawr ma aqduimaf. Aer gartu tiqkawv lof par haw caf-iq kar yawnyir-awr lawr, 30 peu aerghaq jav nga siq aryamq de. Yaerbof ardeuv uqdzan deuv laer aer gartu de. Yaerbof ardeuv uqdzan deuv nae-awr lawr, Maqkuv-euq sanqbof heu-aq, Maqkuv-euq sanqbof deuvma 10 deuvyaq 45, Jarlif-eu gar heudeuv nga. Aqdui ha tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr, tsawrhaq-euq zaqyo-aq, aqcawq aqyawf-euq gharduq gar bimr-eu laer oe-eu maqngeur-a. Aqyawf aqcawq-euq gharduq gar mrle-awr, tsawrhaq ghawqmyani-anr zeur khof-eu laer kamq shir le-euq mae. Aqgar heu nar, Jarlif heugar heudmq lafkhoer uqdzan deuv-awr lawr. Aqdui ha tiqkawv lof par gui kar tiq nyiq smr, Maqkuv sanqbof lafkhoer mawrlar-eu Yeqsur. Tiqkawv lof gui ma. Zanqler paq-aer hawr-eu khavjeq-aer ghae-eu jeq mrnya-eu ghaq. Gar heu nar-awr lawr, Sanqpaq Yeqsur, Maqkuv-euq sanqbof lafkhoer mawrlar-eu Yeqsur-awr lawr, zanqler paq-aer hawr-eu khavjeq-aer ghae-eu jeq mrnya-eu ghaq. Uqshoe aqdui ha Maqkuv-euq sanqbof teu Sanqpaq Yeqsur nae guiqlanq dawqmaeq-euq navmaqtser-aq, khavjeq-aer ghae-eu jeq Sanqpaq Yeqsur nae mr-euq jeq khoer bofmyaq dzaeqtaq laer aer-eu ma lawr-awr lawr. Teumirnae, heugar teu-awr jeq, Sanqpaq Yeqsur teu-aq, awr lawr, Miqyaer pyeuf-awr tsawrhaqzaq tiqbyan tiqlof jir ni ngeur-eu mae laer aermawf-eu Jarlif pardmq tiqdmq pyeuf-eu mae awr lawr. Naqba nyiq tiqkawv lof par gui kar tiq nyiq smr, Miqyaer-euq yawmuiq yawshawr ghaq, awr lawr, Maqkuv sanqbof deuvma 1 deuvyaq 24. Tiqkawv lof gui kar-eu, aqyawf aer-eu, Naqyaqlaer tsawrhaq Yeqsur-or, nawr ngamaf-anr aqjeq taf-eu le? Ngamaf-anr lavcawv le-euq le lor. Nawr aqsurghaq laer ngar siqnya ma. Nawr-aq, Miqyaer-euq yawshawr ghaq mae. Aqdui ha taiq paw tiqkawv lof gui kar-eu, มาระโก บทที่ 1 ข้อที่ 24 ครับ หนึ่ง สอง สาม มันร้องตะโกนว่า พระเยซูชาวนาซาเร็ธ พระองค์มายุ่งกับเราทำไม พระองค์จะมาทำลายเราหรือ ข้ารู้ว่าพระองค์เป็นใคร พระองค์เป็นองค์บริสุทธิ์ของพระเจ้า Heugar heu nar, naef-eu saqdaq nae ngaeq-euq dawqkawq pyeuf-awr lawr, Sanqpaq Yeqsur zanqler-awr khavjeq-aer ghae jeq mr-eu lafkhoer awr lawr, naef taedov, naef tsawrhaq-anr urler taq-awr nae jawr ngae, Sanqpaq Yeqsur ir-euq nar, nawr ngaq-euq nae aqjeq mirnae sheuqshaq le le laer hawjeq lawr. Yawsanr maqmuiq yawsanr khoer nae ngaeq-euq dawq, ngar nawq-anr siqnya ma. Nawr-aq muiq-awr shawr-eu Miqyaer-euq zaqyo tiq ghaq mae laer ngar siqnya-eu ma laer ngaeq-euq dawq awr lawr. Mirnae, Maqkuv-euq sanqbof lafkhoer mawrlar-eu Sanqpaq Yeqsur awr lawr, Sanqpaq Yeqsur-aq muiq-awr shawr-eu tiq ghaq pyeuf-eu mae laer aermawf-eu dawqkawq nga. Naqba smr tiqkawv lof-aer, zawr bym-awr nya-eu zaqkhav awr lawr. Aergar teu tiqkawv lof-aer gui kar-euq awr lawr. Maqkuv sanqbof 10, deuvma 10, 44, 45 aqjox aertaq nga tiq nyiq smr, nawmaf-euq lafkhoer aqyuif geufmawf-eu aqgeu ghaq maqkaq, tsawrhaq dawqtawvluf-eu zaqkhav yageuf taef-a. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq-euq zaqyo-aq, aqcawq aqyawf-euq gharduq kuirlaf bigeuf-eu laer oe-euq maqngeur-aer, aqcawq-euq kuirlaf geuf-awr, tsawrhaq ghawqmyani-euq gharduq aqyawf-euq daefzir bif-awr zeurkhof le-eu oe-euq mae. Taiq paw tiqkawv lof gui ma หนึ่ง สอง สาม และถ้าใครต้องการจะเป็นนาย คนนั้นจะต้องเป็นทาสของคนทั้งหลาย เพราะว่าบุตรมนุษย์ไม่ได้มาเพื่อรับการปรนนิบัติ แต่มาเพื่อจะปรนนิบัติคนอื่น และให้ชีวิตของท่านเป็นค่าไถ่คนจำนวนมาก Aergar nar Sanqpaq Yeqsur nae hawjeq ngaeq-euq dawqkawq pyeuf nga awr lawr. Hawjeq zaqlanr deuq-anr bae aqjox aer nga laer nar, iqnan Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav oe-euq teu-aq, aqcawq nae maqngeur nar zaqlanr deuq nae aqyawf-anr bimr naeq-eu laer oe-euq maqngeur laer nga. Aerkhawf ni aqyawf ghaq ma, nawmaf-euq zaqkhav geufle-euq, nawmaf-euq kuirlaf zaqkhav geufle-euq laer aer nga. Teumirnae arlawr, iqnan aqdui ha Kalizaq deuq tiqjeq dzaq-anr nar, saqlaq saqlaq artiv-anr jawr-eu nga laer-aq, saqlaq saqlaq artiv jawr-eu nga laer-aq. Aerkhawf ni ngamaf Miqyaer gar mr saqlaq deuq jir ni tiqjeq yasiq nya-eu khoer lawr arlawr, nuima huiq-awr manr-eu, nuima huiq-eu jeq maqjav, maqdov larni gharduq-aq, Sanqpaq Yeqsur nuima-eu siqya pi nga. Nawmaf ngaq-anr bimr naeq-eu maqngeur, ngar nawmaf-anr mrnaeq-eu ghaq pyeufle laer. ไม่ใช่ให้สมาชิกปรนนิบัติเรา แต่เราต้องปรนนิบัติสมาชิก อันนี้หัวใจของพระเยซู Sanqpaq Yeqsur aqyawf nuima-eu heu pitaq nga arlawr. Nar khoermirnae, marmar dir nar, iqnan aqdui ha-euq taiq mirkhanq-anr sanqpaq sanqma-euq gar mr-eu teu jir ni, marmar dir ความเป็นจริง ya aer-euq nar, aqyawfmaf aqdui-euq gar mr zaq pyeuf-a. Aqdui aqyawf ha-euq gar mr zaq pyeuf-eu maqngeur-a. Aqdui ha aqyawfmaf-anr bala ngeuq leur bif-awr bimr taq-euq ghae-a teu. Aqyawfmaf aqduimaf-anr bala ngeuq leur bif-eu maqngeur-a. Aqbar heu ความเป็นจริง ya ja nar lawr ngeur mae-aq. Arlawr, sanqpaq sanqma gar mrluf deuq teu. Iqnan ngamaf Miqyaer gar mr saqlaq deuq jir ni ngeur mae nar, arlawr, Kalizaq deuq nae ngamaf-anr bimr naeq-eu maqngeur. Ngamaf deuq Kalizaq-anr yangaeq ghae ya cawba yamr naeq-eu. Kalizaq deuq ngamaf-euq kuirlaf zaqkhav geuf-eu maqngeur. Ngamaf Kalizaq deuq kuirlaf zaqkhav yageuf-a. Haeq heu-aq Sanqpaq Yeqsur nae ngaeqtaq-euq dawq. Khoermirnae arlawr, iqnan hawrjeq mirnan nan ngar YouTube bae-euq saqlaq tiq ghaq nae guiqlanq dawqmaeq taq-euq gar narhaq narhaq jawr-iq, อาจารย์ปรัชญา laer kur nga. Aqyawf nar lawr lawr. Awq nar, saqlaq heughaq maeqbanq-eu deuq-eu argher saevdzeuf, ก็คือลักษณะนิสัยของกลุ่มสอนผิด aqjox jox jav-eu nga laer nar, heu tiqdawq jav, heu tiqjeq jav jeq arlawr. Maeqbanq-eu deuq nar arlawr, maeqbanq-eu deuq nar, Kalizaq deuq yawqghaq navluf-anr yawqha-euq aqyawf-euq dawq-anr taef-aer bi narhaq mawf-a jeq. คือผู้ที่ติดตามสมาชิกในคริสตจักรทุกคนต้องฟังเขาเท่านั้น ไม่สามารถไปฟังคนอื่นได้ ไปเชื่อฟังคนอื่นได้ Nar khoermirnae, hawrjeq nuima heulof-aer ghae-euq nar, heu-aq, zaqkhav-euq nuima maqngeur-a laer aer laf. Aqyuif geufmawf-eu nuima jeq heugar lof-aer anr-euq nar, saqlaq lor ghaq aer-eu lawr. Nar khoermirnae, ngar jir ni-euq yawqha yawqha narhaq narhaq jawr-iq, ก็ถามตัวเองว่า iqnan ngar saqlaq teughaq nae aer-euq jeq-aer nuima teusiq anrluf mae-aq ler teu laer สำรวจตัวเอง yawqha yawqha hawkhof lar nae lawr lawr. Nar ngar jir ni yawqha yawqha, hawrjeq tiqpov tiqnav javmir-a laer aerkhof aerkhof jawr ma yawqha yawqha lawr-iq. Javmir-a laer yawqha-euq dawq taef-aer bi gaqler mawr, yawqha dawq taef-aer bi narhaq mawf-eu lawr. Aerkhawf ni, jeqnan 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 jeqnan-aer arlawr, Miqyaer lafkhoer canlaf-euq gar heu, yawqha yawqha siq-a nya nar, ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย hawrjeq ngamaf arsaq saqler ngae Miqyaer gar mr heu-aq, saqlaq-eu dawq bi narhaq-eu laer laejae-eu navmaqtser, Miqyaer-euq dawq bi narhaq-eu teu myav laejae nya laer ngaq-anr tov siqlar. ก็คือให้สมาชิกเนี่ย เขามีอิสระในการที่จะไปฟังคำเทศนาใครก็ได้ Arlawr, Miqyaer-euq dawq yawtsaq-eu dawr lafkhoer maeq-euq nar lawr. Nar khoermirnae, คือ aqdui ha ngaeq-aer ngaeq-aer จำกัด Kalizaq deuq ngaeq-aer ngaeq-aer kaflanr uvlanr-eu jeq jav-euq nar, Miqyaer-euq gar mr ghaq baqlar. คือเราจะไปจำกัดสิทธิของพี่น้องสมาชิกไม่ได้ สิทธิส่วนบุคคล teu lawr. Yawqha-euq gar, Kalizaq deuq gharduq aqdui ha kharngeur kharjeq maqnoeq, maqsar noeq doe jir nya. ให้อิสระกับเขา ให้เขาไปกินหญ้าในทุ่งอื่นก็ได้ ที่อื่นบ้างก็ได้ lawr-iq. Nar khoermirnae ngar iqnan nuinoeq gar hmq-anr-aer yawqha yawqha guiqlanq shar shar jawr-iq nar, or, saqlor teugar teughaq nae aer-eu teu ngeur nya laer. Nar Jarlif gar deuv par of khof lar ngae, Sanqpaq Yeqsur nae ngaeq-euq dawq-anr noeqmawr-a nar ngaq-anr bae lawr lawr. Sanqpaq Yeqsur aqdui nae aqyawf-anr bi ngaeqghae-eu maqngeur-eu, aqyawf aqdui-anr ngaeqghae le-eu laer oe-euq nga laer lawr lawr. พระเยซูไม่ได้มาเพื่อให้เราปรนนิบัติท่าน แต่พระเยซูมาเพื่อจะปรนนิบัติพวกเรา ดูแลพวกเรา lawr. Tiqkawv lof gui kar tiq nyiq smr, Irsaqleqlav-euq sanqpaq lawr. Haeqgar Maqkuv sanqbof 15 deuvyaq 21-anr nae 32 garkawv hmq mawrlar. Aerkhawf ni Jarlif tiqdeuv taer gui ma. Arlawr, deuvyaq 32 tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr. Aqdui mawr yajan ni, Irsaqleqlav-euq sanqpaq Kali nymq-mr minav-aer lafyaq-euq khoertav nae biyav kale sher-iq, aqyawf naeq-aer tiqkawv lof-aer lafyaq-euq khoertav bi tafsaef taq-euq tsawrhaq khawf, aqyawf-anr yaeqbawq saerlu-aer aer-eu mae. มาระโกบทที่ 15 32 tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr. ขอเชิญพระคริสต์กษัตริย์แห่งอิสราเอลลงมาจากกางเขนเดี๋ยวนี้เถิด พวกเราจะได้เห็นและเชื่อ และสองคนนั้นที่ถูกตรึงพร้อมกับพระองค์ ก็กล่าวคำหยาบช้าต่อพระองค์ Jarlif gar heu doeni hawler ngae aqgeu jeq garkawv aqgeu ngae ya-anr bae pyeuflar nga laer nar, Sanqpaq Yeqsur lafyaq-euq khoertav bi tafsaef-eu aryamq khoer-euq lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur-euq gardzer nyiq ghaq bi tafsaef-eu mae. Sanqpaq Yeqsur nae, nar khoermirnae, heugar heu nyiq ghaq nae ngaeq-euq dawq pyeuf nga heu. Aqyawfmaf nar yaeqbawq-aer aerner gha-eu dawq, yaeqbawq saerlu ngaeq-eu dawq ma laer aqyawfmaf nar teugar teulof-aer noeq nga. Aerkhawf ni tiqjeq dzaq-anr aernar, aqyawfmaf nae ngaeq ner gha-euq dawq teu mar mar dir pyeuf-eu garkawv-aq, Sanqpaq Yeqsur-aq Irsaqleqlav-euq sanqpaq pyeuf-a. Aerkhawf ni Irsaqleqlav-euq sanqpaq taef-aer maqngeur. Mirtsaq khoertav daef-eu arlawr, tsawrjeuq tsawrca yawjeuq yawca navluf-eu sanqpaq pyeuf-a Sanqpaq Yeqsur nar. Aqmeq ma yawnyir-or. Nar khoermirnae, aerkhawf ni aqduimaf siqnya-eu ma. Arsaq saqler ngae, arlawr, Sanqpaq Yeqsur nae lafyaq khoertav bi tafsaef heu nyiq ghaq aerner gha naq gha Yeqsur-anr maqjan-euq nga laer-aq, aerkhawf ni Jarlif yawqdmq yawq-anr gui ngae, heu nyiq ghaq-eu lafkhoer tiq ghaq Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-awr bi tafsaef-euq mae laer mawrlar de. Ngeur mae lor. Khoermirnae arlawr, garkawv-eu gar hmq Jarlif yawqdmq yawq-anr maqanr-a. Ardanqbae ngae, Yeqsur nae bi tafsaef cawq khoer nyiq ghaq jir ni, Sanqpaq Yeqsur nae, hawrjeq Sanqpaq Yeqsur-anr maqhageuf-awr, Sanqpaq Yeqsur nae, Sanqpaq Yeqsur yaeqbawq-aer aernuir gha-euq nga laer arlawr. มีในพระธรรมมาระโกเล่มเดียวที่ปรากฏเรื่องนี้ Khoermirnae heugar heu jir ni tiqjeq mawrlar-eu nga arlawr. Sanqpaq Yeqsur-aq Irsaqleqlav-euq sanqpaq mae laer lawr arlawr. Tiqkawv lof-aer doe doe hawngae mawrlar-eu naqba tiq, tiq nyiq smr, Yeqsur Kali-aq kamq shir-euq zaqkhav mae laer mawrlar nga arlawr. Jarlif teu tiqdmq dmq lanni gui jir ngae, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq kamq shir-euq zaqkhav mae laer. Nyiq, tiqkawv lof-aer ymqmyaq-eu dawq tiqpov taef-aer khoernar kawr-aer, arlawr, Jarlif lafkhoer ymqmyaq-eu taq-eu dawq nar ดังนั้น เพราะว่า laer aer-eu dawq gar heu ymqmyaq-euq ghawqmya gar mawrlar-eu nga laer aertaq arlawr. ประมาณ 44 pov byanni, Jarlif yawnymr nymr laer ghae teugar teu teudmq bae lawr arlawr. Tiqpov taef-aer khoernar laer aer-eu dawq-eu gar heu 44 pov byanni aerghaq ymqtaq-euq nga laer mawrlar-awq de. Smr tiqkawv lof-aer gui-eu tsawrhaq, Lormav-euq tsawrhaq arlawr. Maqkuv-eu sanqbof teu tiqdmq dmq lanni hawjir ngae gui-eu tsawrhaq nar, Lormav-euq tsawrjeuq pyeuf nga. Lormav-euq tsawrhaq nar yawqjeq-eu tsawrjeuq. Nar mirnae iqnan aqduimaf jir ni tiqjeq dzaq-anr aernar, Lormav-euq tsawrjeuq lof-aer yawqjeq yawq-eu tsawrjeuq pyeufluf-eu ma. Nar khoermirnae, Maqkuv-euq sanqbof-eu gharduq jir ni, aqdui ha-euq gharduq jir ni ngeur nga laer mawrlar maqngeur nya arlawr. Oeq tiqkawv lof-aer bof-eu ghaq, Maqkuv dawqmaeq maeq-eu lof-aer bof-eu mae arlawr. Uqshoe aqdui ha nae guidzeur-euq arlawr, Jarlif gar-eu tu-euq zirgar-anr bae hawkhof le ngae, Maqkuv nar arlawr, aqyawf tiqjeq dzaq-anr nar Sanqpaq Yeqsur zaqlanr 12 ghaq-eu lafkhoer maqkeuq-eu nga laer-aq, aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur binyaef ngae mir, aqgeu jeq-a laer, Maqkuv jir ni cantae ghae-awr aqcawq deuq binyaef ya-awr nae, aer nawr jir ni Sanqpaq Yeqsur zaqlanr jeq ngar-iq laer binyaef gar, paerkhanq baerlaev-awr baerpuir-awr caev-euq khoerghaq. Nar khoermirnae tiqjeq dzaq-anr aernar, Maqkuv khawf ni Sanqpaq Yeqsur-euq maeqnan cantae cantae-aer jawr-euq tiq ghaq jeq nga laer mawrlar arlawr. Nar khoermirnae, Sanqpaq Yeqsur nae maeq-euq dawq arlawr, guiqlanq dawqmaeq-euq maqaer, zanqler-awr khajeq ghae jeq maqaer, aqyawf nae mawr aqyawf nae yagaq-euq dawq khoer bofanr taq-euq mae laer aer-eu jeq pyeuf nga de. Ngaq tiqkawv lof-aer, garkawv uqdzan zanqler paq-aer khavjeq-aer ghae-eu jeq mr-euq Maqkuv-euq sanqbof deuvma 16 deuv-anr gar, myaqmyaq Sanqpaq Yeqsur nae guiqlanq dawq maeq-eu gar, arjeq maeq-eu jeq boftaq-euq navmaqtser-aq, Sanqpaq Yeqsur nae mr-euq jeq, arlawr, khaqjeq-aer ghae-eu jeq mr-euq nargawr lavsav-euq naef taedov-eu aqgeu jeq teulof baw teu lawr lawr. Garkawv teu Sanqpaq Yeqsur nae mr-euq jeq khoer bofmyaq jeq dzaeq-eu Jarlif tiqdmq pyeuf nga. Arlawr, Maqkuv-eu sanqbof-eu gar heu nar lawr. Kof tiqkawv lof-aer, nuinoeq-eu uqdzan, nuinoeq uqdzan aqgeu jeq nga. Baoq, baoq laer jeq mirnae aer-aq, uqshir-aer gar ya-eu khof ler mae. เพราะพระธรรมมาระโกเขียนบันทึกเรื่องราวการอัศจรรย์ สิ่งที่พระเยซูทรงกระทำมากกว่าหลักคำสอน Arlawr, Sanqpaq Yeqsur nae khavjeq-aer ghae-eu jeq mr-eu jeq khoer bofanr-eu myaqdzaeq-eu baqdanae, nar khoermirnae, Jarlif-eu gar-eu tiqdmq dmq lanni Yeqsur-aq baoq anr-eu ghaq pyeuf-eu mae laer jir toeqmaeq-eu garkawv Jarlif pardmq tiqdmq pyeuf-eu nga laer aer-eu jeq pyeuf nga arlawr. Sharnoeq lar paq-aer ghae jeq-anr bae tiqkawv lof-aer lar kar-eu aqdui ha tiqkawv lof guima tiq nyiq smr, Maqkuv sanqbof lafkhoer taef-aer boftaq-euq garkawv deuq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-eu sanqbof deuq-anr nae bof baebae-euq pur mirnae maqmyaq-a arlawr. Tiq tiqkawv lof-aer, maqngaeq nya-eu naqbawq bi taqler-euq, maqngaeq nya-eu naqbawq bi taqler-euq. Jarlif yawqdmq yawq-anr garkawv heulof ghae-eu anr mae. Aerkhawf ni, garkawv arlawr, Maqkuv-euq sanqbof deuvma 7 deuvyaq 31 nae 34, heugar heu tu nar, dofyawr ni Jarlif yawqdmq yawq-anr navmaqtser boftaq. Jarlif ghartu naqbawq tiq ghaq jawr-a. Naqbawq tiq ghaq jawr-eu nar, Sanqpaq Yeqsur-anr jeq pudzer sheuqdov ir-awr nae, saqjaev-anr duq ghaq kale-awr nae, naqbawr-anr toeq-anr, naqbawr bi danrlar-euq. Nar-eu garkawv hmq, Maqkuv-euq sanqbof Jarlif pardmq heudmq ngeur nar maqanr nga, yawqdmq yawq-anr bae lawr lawr. Dofyawr ni gar navnav-aer boftaq-euq lawr. Nyiq kawv tiqkawv, tiqkawv lof-aer myavbaef bimawr nyalar-euq, Maqkuv sanqbof 8:22 nae 26. Maqanr jeq Jarlif yawqdmq yawq-anr anr mae, myavbaef bi danrlar-euq. Aerkhawf ni garkawv hmq-awr lawr, dofyawr ni anr-a. Maqkuv sanqbof deuvma 8 deuvyaq 22-anr nae-euq 26-anr bae. Aqjox arjeq arnavni duf-eu nga laer nar, myavbaef tiq ghaq jawr-a. Sanqpaq Yeqsur jawrgar oe-awr nae bi lavtaq le-euq. Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr lafbaf dav-awr nae lavtaq nae arjeq dawq bif ngae, myavnuiv bi-awr nae hawsher. Aqjox lof ghae nya laer tiqpov hawsher. Nar myavbaef ghaq laer-a. Arjeq Sanqpaq Yeqsur aqjox mawrlar nya. Aer mae nar, arbawr dzaeq tiqjeq can ngar dur nga laer-a nar, arbawr dzaeq. Nar dzaeq-ir tiqpov Sanqpaq Yeqsur-awr lawr, lafbaf dav-awr jeq dawqpar bif ngae, tiqpov par hawsher ma laer, haer tsawrhaq can ngar nymr pov-a tsawrhaq. Myavnuiv mawr shawrlar-awr, ardanq bae ngae-aq murlur kaqlaq-aer tsawrhaq can khoer arbawr dzaeq-aer muiqmuiq-anr maqaer can arbar mawr ngaq. Myavbaef ghaq lawr. Tiqpov Sanqpaq Yeqsur nae dawq bif-awr nae myavnuiv bi-awr nae parbi haw ngae, awr tsawrhaq can lawr ngaq laer khoerngae haw taef-awr lawr, aqyawf myavnuiv mawr shawrlar-euq garkawv. Haeq mirnae garkawv hmq jir ni Maqkuv-euq sanqbof mq-eu nar, dofyawr ni laer tov maqanr-awr lawr. Tiqpov, deuvma smr, arjeq smr tiqkawv lof-aer, siqyoeq huiqlar-euq. Maqkuv-euq sanqbof 4, deuvyaq 26-anr nae 29. Siqyoeq saeq-awr, aryamq arlawr tsaqni huiqlar-awr, tser nmr nmr le-awr, yaeq dzaq-euq gar keuvni, Jarlif-eu gar heudeuq, arlawr, Maqkuv-euq sanqbof-anr mr ngeur nar maqanr garkawv hmq lawr. Yawqgar yawq nar siqyoeq saeq-eu garkawv, Sanqpaq Yeqsur nae yawjeq majeq ja-euq garkawv. Nar garkawv-eu gar hmq Sanqpaq Yeqsur nae yawjeq majeq ja-euq garkawv arnavni aertaq nga laer nar, aqduimaf tsawrhaqzaq nar laer-a. Jarlif lafkhoer aertaq-euq Sanqpaq Yeqsur siqyoeq kapanq-eu saeqpanq nar saeqpanq-aer-awq, teu tiqjeq janr nya taef mae-a. Aerkhawf ni, bidaef lar bihuiq lar-awr yaeq dzaq gar keuvni aqsur ghaq janr nya nar, Aqda Miqyaer, Aqda Miqyaer tiq ghaq nar maqjanr nya. Nar Jarlif-eu gharduq garkawv hmq anr-aq arlawr, mirnan nan arduq kale-euq nga. Jawrnan jawr nyiq nan ngae nan วันอังคารที่ผ่านมา guiqlanq shar jir tov shar maq arlawr ngamaf jir ni, Aqda Miqyaer-awr laer ngar nar arduq kapanq-eu siqnya taef mir-a. Yarmof, yarmof mof-awr puq-ir dawr nae jav ghaq beu teu tiqjeq siqnya taef mir-a. Teu tiqjeq janrnya-eu taef mir-a. Aerkhawf, arduq khaeqdzaq ni anq ngae lavka muiq ni ngar maqjanr nya. Nawr tiq ghaq janrnya taef mae, Miqyaer-or mirnan laf arnaeq ma laer guiqlanq lof shar nae kapanq-euq ma ngamaf. Ngaq arduq yamq bae lawq. Aerlof ngeur mae iqnan aqdui ha tsawrhaqzaq heu lawr lawr, jeqgaq jeqka mr ma-aer aqgeu jeq maqaer. หน้าที่เราคือทำในส่วนของเรา Aqdui ha jeq gaq jeq kamr nae หาวัตถุดิบเอาไปขาย laer taef nga lawr lawr. ราคา muiq maqmuiq-eu taq aqdui ha maqjanr nya. Aerkhawf ni Miqyaer tiq ghaq janrnya-eu mae. Awrlawr aqdui ha siqyoeq nuiyoeq jaqlaf ghovcaer ka jaq-eu deuq khawf ni ngeur mae yaeq nya. Kapanq-awr yarmof, oqmof, poeq-ir dawv jav ghaq beu teu tiqjeq janrnya taef mae. Anqngae keuvlar ghaq, arduq nga arduq ka mae. Arduq lov maqlov khoer aqdui ha maqjanr nya. Arduq ราคา muiq maqmuiq taq aqdui ha maqjanr nya. Aerkhawf ni Miqyaer tiq ghaq janrnya-eu mae. Aermirnae, Jarlif gharduq gui nar ngaq-anr bar dov mawrlar awrlawr. Oeq tiqkawv lof-aer, larghov-anr lof yaf-euq ghaq-euq garkawv. Heugar heujir ni Jarlif yawqdmq yawq-anr anr gar nae aerkhawf ni dov yawr ni garkawv-eu hmq awrlawr. Maqkuv-eu sanqbof deuvma 13 deuvyaq 34 nae 37 garkawv-eu teu mawr maqdzaeq lar. Garkawv-eu gar hmq nae yawnymr nymr laer aerja ngae Sanqpaq Yeqsur-anr bae narhaq laer-aq, Sanqpaq-or, nawr nyiq pov tiqpov yafkale-eu khoer aqjox-aer ghae le, aqjox-aer oeka gar aer le, aqgeu ngae yamq lar. Sanqpaq Yeqsur aernaeq-aq, ngar maqsiq, mqtav khaer jir maqsiq. Aerkhawf ngaq Da tiq ghaq siqnya mae laer aernaeq-aq. Nar Sanqpaq Yeqsur gar nae yawjeq maqjeq garkawv ja ghae-aq nar, yawjeq maqjeq garkawv ja ghae-euq khoer, bawrlef tiq ghaq aqyawf irkanr nae dov-ir ngae. Aerkhawf ni aqyawf-euq zaqkhav-anr irkanr lofluf-eu lar-awr lof khoerghaq-anr bae, ngar khoerngae heu ngae yaq-anr bae ghofle ma laer maqaer naeq-aq laer taq. Irkanr nae dov-ir ngae, irkanr of keuvle ngae, nymr lof-eu zaqkhav khoerghaq maqjawr, nymr lof-eu zaqkhav khoerghaq yufkhav taq nae jawr-euq nar, nawmaf-aer aqgeu jeq pyeuflar paq laer lawr lawr. Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiqpov yafkale khawf ni heulof mae laer aer-a. Irkanr ghoflar yawduq baw nga. Aerkhawf aqgeu ngae yaq-anr ghofkeuv lar maqsiq. Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiqpov oe-eu jir ni oe-aq yawduq baw mae. Aerkhawf aqgeu ngae yaq-anr maqsiq. พระเยซูเปรียบเทียบภาพการเสด็จกลับมา Mirnae, Maqkuv sanqbof deuvma 13 deuvyaq 34-anr nae 37 garkawv heu mawrlar. Iqnan aqdui ha siqnya ma laq? Aqgeu ngae yaq-anr oe ka Sanqpaq Yeqsur maqsiq le. Tiq ghaq maqsiqnya deuq-aq, tiq ghaq aernar tiq ghaq maqsiqnya-eu mae. Tiq ghaq tiqnav khoerngae yamq, heu ngae yamq, heu ngae yamq, heu ngae yamq laer lar-eu nar, jaqmyawf laer noeqtaq nar ghaq, jaqmyawf mae teughaq laer lawr. Oe-eu ghaq taf maqsiqnya gar, maqoe-eu deuq aqsawr par siqnya. Nar, Sanqpaq arjeq Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu deuq garkawv mr taf-aer nae ghawqmya ghaq ngaeqbanq-awr ngaeqlaeq-euq tsawrhaq jawrganq ทุกๆ เลขมงคล laer nga, arjeq Miqyaer maqsiqnya-eu dar beu. เลขมงคล kharjav ngae jeq majeq ปี 2012 jeq, ปี 2000 jeq, ปี 2024 โน่นนี่นั่น aqgeu jeq maqkaq, sanqbof armawr teu aqdui ha naqbawr narhaq muiq-eu arkhof keuvlar-euq nar, tiqjeq tiqjeq aerlar mae. Kalizaq saqlaq lor panmaeq-eu tiqjeq nav Miqyaer gharduq panmaeq-eu deuq. Aerkhawf จนถึงบัดนี้ Sanqpaq Yeqsur maqyaf kale-a siq aqyawfmaf nae aer-euq lof-aer, AD 2012 khof-anr, ปี 2012 Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiqpov yaf kale mae jer laer, arlawr, ngar teugar เชียงใหม่-aer bae Jarlif jawrluf-eu ngae, bala oeqsiq Jarlif jawr-ir nga. มหาวิทยาลัย laer ngaq-anr par ngaer mya. Arlawr, มช. เชียงใหม่ deuq gharduq aqyawfmaf ชมรมคริสเตียน laer jav nga. Nar gharduq maeqbanq-eu deuq ป้ายโฆษณา daeqmyanq-aer daeqmyanq laer lawr. Sanqpaq Yeqsur-eu ngae ngae nan yaf kale mae de laer daeqmyanq-aer daeqmyanq laer, paerkhaw taq nae jawr laer-aq, สองพันเท่าไหร่แล้วเนี่ย 26 Sanqpaq Yeqsur maqoe-aq siq. Aernaeq aqyawfmaf jir aqyawf tov-aer tov-aer tiqjeq kaev lar nya nga le-awr lawr. Arlawr, jeuryaq เมื่อปลายปี ปลายปีที่แล้วเนี่ย Noraq laer kur-eu, shaqjir yawnav paw coer jawr-eu tiq ghaq, sarbaoq ma tsov-aq laer, mirnan, nawmaf-anr jir tiqpov ja gharduq mya nga lawr. Sarbaoq ma tsov ngaq. Bala 12 siq Christmas yamq lafkhoer Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiqpov yaf kale mae jer laer ระดมเงินได้เป็นพันๆ ล้านอะ Jan khav le-awr, nymr jav-eu deuq nymr-anr, lo jav-eu deuq lo-anr, ขายกิจการ Sarbaoq-eu tu dav-ir laer nga. Haer, khoerghaq nae โฆษณา taq jeq maqjav nar, sarbaoq ma yawtir yawtawv-aer laer tsov taq nae, nar khoerghaq aqgeu jeq janr-aq, ไปออกรถ Aqcawq nae pyur บริจาค laf-eu damq laf-euq khoer, yur-awr nae yawqha gharduq ymq-ir nga. ท้ายที่สุดแล้ว คนนี้ถูกจับ ฐานฉ้อโกง nae. Haer mirnae iqnan aqdui ha Kalizaq deuq jir ni hmq saqtiq yawkhav-aer taq-awr lawr. Khoerjeq-eu paw ma paw laer ghawqmya jeq ghawqmya gar aqduimaf-anr bae maqzanr ni jawr-euq nar, Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiqpov yaf ka le-eu mae laer garkawv teu hmq jalar-euq baqdanae, เราอาจจะตกเป็นเหยื่อในการที่จะมอบเงินถวายอะไรไปก็ได้นะครับ Teumirnae อย่าไปหลงเชื่อกลุ่มคนเหล่านี้นะ Teumirnae gar teu Sanqpaq Yeqsur nae jeq ma jeq ja-eu kawv heu-aq, oe-aq yawduq baw mae tiqpov. Aerkhawf geuf ngae maqsiq. เราอย่าไปคิดแทนพระเยซู Khoerngae yaq-anr ngae yaq-anr ya yaf ka-aer mae laer taqnoeq dan-awr lawr, taqsar noeq dan lawr. อันนี้คือ Sanqpaq Yeqsur nae ngaeqtaq-euq garkawv-awr lawr. OK, Maqkuv sanqbof maeq-eu mawrkawr jir-a gar maqde. Heugar nar aqduimaf laer guigui nar maqawr lawr. Tiq tiqkawv lof-aer, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr jan nar, aqdir kakhof-eu jeq za-eu mae. Maqkuv sanqbof deuvma 1 nae deuvma 8-anr keuvni garkawv hmq-aer taq ngaq-awr lawr. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr jan nar, hageuf nar, aqdir kakhof-eu jeq za-eu mae. Nyiq tiqkawv lof-aer, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-eu gharduq lawrpeuq nar, aqdir lafsawq za-eu mae. Maqkuv sanqbof deuvma 9, deuvma 10-anr keuvni garkawv hmq-aer taq nga. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-eu gharduq nawr ngar lawrpeuq nar, aqdir lafsawq za-eu mae. Mrpoeq lafsawq za-eu mae. Smr, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq nar, aqdir arsiq arlu yamawr taef-a. Maqkuv sanqbof deuvma 11 nae deuvma 16-anr garkawv hmq aertaq nga-awr lawr. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq nar, aqdir arsiq siqle mae. คือ aqdui ha siqyoeq maqsaeq-euq nar daeflar mae-aq. Siqyoeq maqsaeq nar daeflar-eu jeq maqjav-awr lawr. Aerkhawf ni aqdui ha siqyoeq saeq-eu nar, daeflar yawduq baw-eu mae. Aqdui ha arnuiv tser nuiv ka-euq nar, arduq arnuiv tser nuiv ka-eu nar, tser nuiv lof daef-a jir mae laer maqngar khoer ngeur mae-aq. Aqdui ha guiqlanq dawq maeq-ir-aq iqduq kawv mae iqnyir-awr lawr. หน้าที่เราคือประกาศ สอน Daef maqdaef lar-eu khoer aqdui gar maqnga nar, daef maqdaef lar-eu khoer-aq, เป็นเรื่องของพระเจ้ากับคนที่ได้ยินข่าวประเสริฐละ lawr. OK, tiqkawv lof-aer Maqkuv sanqbof mawrkawr deuvma armyav deuv nga, 16 deuv deuvzaq lawr nar, 678 deuv. Heu lafkhoer tiqkawv lof-aer guima aqdui ha tiv, Miqyaer nae khaerlef-euq gar mr zaq, zaqkhav-awr lawr. Garkawv gar tu nar-eu jeq Maqkuv sanqbof deuvma 1 deuvyaq 1 nae 13 keuvni garkawv hmq mawrlar-eu nga-awr lawr. Aqdui ha yawma ma laer ir ma de. Nyiq tiqkawv lof-aer, Miqyaer-euq gar mr zaq, gar mr danqbae-euq-awr lawr. Heugar-eu nar-eu jeq Maqkuv sanqbof deuvma 1 deuvyaq 14-anr nae Maqkuv sanqbof deuvma 3 deuvyaq 6-anr keuvni garkawv hmq mawrlar-eu nga-awr lawr. Miqyaer-euq gar mr zaq, gar mr danqbae-euq. Miqyaer-euq gar mr zaq laer gaq sawr-a ya. Miqyaer gar mr zaq laer sawr-a ya. Sanqpaq Yeqsur aerkeuv-a de. Sanqpaq Yeqsur nae gar mr danqbae-euq laer aermawf nga-eu duq lawr. OK, tiqkawv laer smr, Miqyaer-euq gar mr zaq-anr muir-eu deuq. Miqyaer gar mr zaq aqsur ghaq laer? Aqsur ghaq laer? Sanqpaq Yeqsur. Aermirnae aqdui ha ghovshaw-awr ni ya aernar, Sanqpaq Yeqsur-anr muir-eu deuq laer aermawf-eu mae-awr lawr. Maqkuv-euq sanqbof deuvma 3 deuvyaq 7-anr nae, Maqkuv sanqbof deuvma 8 deuvyaq 13 keuvni garkawv hmq mawrlar mae. Sanqpaq Yeqsur-anr muir-eu deuq dovlar-euq. Par gui ma. Oe, zaqlanr muirlar-eu deuq garkawv maeqnaeq-eu-awr lawr. Zaqlanr muirlar-eu deuq garkawv maeqnaeq-eu-awr lawr. Hawjeq, Maqkuv sanqbof deuvma 4 deuvyaq 14-anr nae Maqkuv sanqbof deuvma 10 deuvyaq 52-anr garkawv hmq mawrlar-eu nga-awr lawr. Ngaq tiqkawv lof-aer, Miqyaer-euq gar mr zaq-anr yaeqbawq-aer janr-eu. Miqyaer-euq gar mr zaq-anr yaeqbawq-aer janr-eu. Maqkuv sanqbof deuvma 11 deuvyaq 1-anr nae, Maqkuv-euq sanqbof deuvma 15 deuvyaq 41-anr garkawv hmq mawrlar-euq mae-awr lawr. Sanqpaq Yeqsur yaeqbawq-aer janr-euq deuq garkawv. Kof tiqkawv lof-aer, Miqyaer-euq gar mr zaq shir khawf ghofdaef lar-euq. Maqkuv-euq sanqbof deuvma 15 deuvyaq 42-anr nae, Maqkuv-euq sanqbof 16 deuvyaq 20-anr garkawv hmq mawrlar-eu mae. Sanqpaq Yeqsur shir-awr ghofdaef lar-euq garkawv. arsaq saq-eu Jarlif gar deuv guiv-awr nae aqdui ha arsaq tiqkawv lof shaq kar-eu arlawq. Maqkuv sanqbof deuvma 16 deuvyaq 14-awr nae 18, aerkhawf ni deuvyaq 17 taef tiqkawv lof-aer, 17 hawr 18 tiqkawv lof guiqma arlawq. 17 tiqkawv lof tiq nyiq smr. Jan-eu tsawrhaq deuq-aq, bisiq bimawr-eu jeq heudeuq mrdov laf taef-a. Aqyawfmaf ngaq-euq tsawrmyanr ghoe-awr naeq-anr taedov taef-a. Aqyawfmaf dawqbav yawshuif deuq bav taef-a. ภาษาไทยครับ ในมาระโกบทที่ 16 ข้อ 17 หนึ่ง สอง สาม มีคนเชื่อที่ไหน หมายสำคัญเหล่านี้จะเกิดขึ้นที่นั่น คือพวกเขาจะขับผีออกในนามของเรา พวกเขาจะพูดภาษาแปลกๆ Deuvyaq 18. Aqyawfmaf arlawr-anr nyaef nya-awr, jardof dawr ngae, tiqjeq-iq maqpyeuf lar-a. Aqyawfmaf nar-awr gawr-eu tsawrhaq-euq khoertav aqlaf bafdav ngae, tsawrhaq khoerdeuq taqler taef-a. ภาษาไทยครับ หนึ่ง สอง สาม พวกเขาจะจับงูได้ด้วยมือเปล่า ถ้าพวกเขากินยาพิษใดๆ มันจะไม่ทำอันตรายแก่พวกเขา และพวกเขาจะวางมือบนคนเจ็บคนป่วย แล้วคนเหล่านั้นจะหายโรค Heu Sanqpaq Yeqsur nae ngaeq-euq tawq arlawq. Iqnan Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-anr bae aernaeq laf-euq arlawq, jan-eu tsawrhaq deuq, hawrjeq taiq paw nar, ghovshaw lar jeq-aq, มีคนเชื่อที่ไหน หมายสำคัญจะเกิดขึ้นที่นั่น คือการขับผี การพูดภาษาแปลกๆ Jan-eu tsawrhaq gar jawr-euq nar, zanqler-awr khavjeq-aer ghae jeq khoertuf jav mae laer nga taiq paw nar. Naeq-anr taedov maqaer, dawqbav bav-eu dawq maqaer, ภาษาแปลกๆ ghawqmya jeq-eu dawq ngaeq-eu garkawv deuq. มีคนเชื่อที่ไหน จะมีการขับผีที่นั่น มีคนเชื่อที่ไหน การพูดภาษาแปลกๆ จะเกิดขึ้นที่นั่น Yawluiv luiv-aer ya aer nar lawr lawq. Nar deuvyaq 18-anr nar, พวกเขาจะวางมือบนคนเจ็บคนป่วย คนเหล่านั้นจะหายโรค Aqyawfmaf nar-eu tsawrhaq-anr aqlaf bafdav ngae, tsawrhaq khoerdeuq nargawr taqler-eu mae laer nga. Aqyawf nyir-eu khoermirnae, iqnan aqduimaf-anr bae ghaq bif ma arlawq. Iqnan aqdui ha Kalizaq deuq-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq baoq, aqyawf-euq baoq kharjav-eu jeq dawqtawvluf, aqdui-anr jir ni biftaq jir-aq, aqdui-anr jir ni, aqdui jir ni zataq jir-eq. Toer mar-iq, iqnan aqduimaf-anr bae narhaq-eu dawq ghawqmya pov javlar nya teu, naef tae ngae, naef aqjeq mir maqdov ya. Aqlaf bafdav-awr guiqlanq shar ngae, aqjeq mir nargawr maqtaqler-a. ใช่ไหมครับ เรามีคำถามแบบนี้ Aerkhawf nae aqduimaf-anr bae ghaq bif mawf mir-a. Taqler maqtaqler-eu khoer-aq, aqdui-euq gar maqngeur-a. Aerkhawf aqdui-euq gar nar, Jarlif gharduq aertaq-euq gar yahaw-eu nar, aqdui gar nar aqgeu jeq nga. Aqlaf bafdav-awr guiqlanq shar caw-eu เพราะ tsawrhaq khoerghaq taqler maqtaqler-eu naef dov maqdov-eu khoer-aq, ไม่ใช่ด้วยฤทธิ์เดชของเรา Aqdui-euq baoq maqngeur-a. Miqyaer-euq baoq-a. Heugar lar-eu maeqhu, วัน mirnan nga-eu mirnan, ngaq-euq Kalizaq tiq ghaq arlawr zaq arsiq hoyar yufluf-a le. Nar aqyawf aqma Miqyaer-anr maqsiq nya. Arlawr, dzeur yaf-euq khoer-eu maeqhu tiq mir ir-awr, hawrjeq khoer-eu maeqhu tiqnan ir-awr nae guiqlanq shar caw ir ma. Nar, aqyawf aqma nar, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu mirnae, laftuiv paftaq nae jav le. Saqkanr, saqkanr kanrpoq khanqlanr dan taq nae jawr-a le. Nar, ngaq-anr nuima maqsar. Heumirnae mirnan saqlaqma-anr cawq-iq arlawr, aqnyir-eu laer, arnyaf ir-awr, aqlizaq aqma nae jacawq ir-awr, guiqlanq shar caw ir ma laer lawr. Nar khoermirnae, guiqlanq shar caw naeq ir-eq mirnan, aqdui-euq Kalizaq-eu janjeq jankawv aernaeq-iq, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu aqbur khoerghaq-anr bae, aqma-anr bae lawr lawr. Aqbur-eu laer aernaeq, ngamaf Kalizaq laftuiv mqpaf nya, saq-iq siq-anr tov ghae teu maqdan nya de laer aernaeq. Aqjeq mirnae laer aer-eu nar, nawr laer aernaeq, saqkanr laftuiv aqjeq mir paf-iq, saqkanr lawrdan aqjeq mir bidan-iq, nawr aqgar laf-ir-eq. Aqyawf aer mae nar, heugar laf-ir-eq laer lawr lawr. Aqyawf aqli nar-eu mirnae maqtaqler nga laer, aqyawf aqli bi taqler mawf-eu mirnae, laf-ir-awr bi danlar-euq ma. Toer mar-iq laer aernaeq, nawr saqkanr teu, saqkanr taef nga laer maqhaw nya laer ni, baoq tiqjeq nar anr nga laer, nawr tov jan-eu mirnae nawr tov janlar nga-eq laer ngeur ma laer. Tov-aer lor durni aer ni, ngamaf Kalizaq jir ni teu baoq anr-eu mirnae, ngamaf-euq Kalizaq teu tu maqjan, teu tu maqhageuf, teu maqjanr nya laer mirnae, nga laer aer ni, aqlizaq heughaq iqnan-aq aqyawf zaq mirnae, Kalizaq geuf-eu Miqyaer-anr jan maqjan teu aqyawf maqtser pav nya lar-euq mirnae, aqkar maeqhu tiqnan aqyawf tser pav bir pav nya lar-awr, nawq-euq jan-eu jeq-anr bi can te-eu lor. Aqda, beu Kalizaq nga lawr aqda, aqda jawr-eu paw bi jan-eu jeq-anr bi can te lor laer aqyawf bi tser law laer aer ni. Aerkhawf iqnan-aq, aqli aqda nae jawr-eu mir-aer, aqpiq aqbawr nae jawr-eu mir-aer Kalizaq nga laer, saqkanr teu ngar puirdzae-a de laer aer ni, puirdzae nya mae lor laer, eu laer-a nar puirdzae nya taef laer, nga laer puirdzae-awr nae guiqlanq shar caw-awr nae ghoflar-euq ma. Iqnan aqdui ha Kalizaq, arlawr, aqlizaq teughaq taq maqtaqler-eu khoer-aq ngaq-eu gar maqngeur. Aerkhawf ni ngaq-eu gar aqgeujeq-a, Sanqpaq Yeqsur nae khaertaq-euq lof-aer lafbaf dav-awr guiqlanq shar caw-eu. อันนี้คือหน้าที่ของผู้เชื่อทุกคน Aqdui ha maqjanr nya nawq khoerghaq taqler ni-aq, aerkhawf Miqyaer janrnya mae. Aqmeq ma yawnyir-or. Khoermirnae iqnan nawr hawr ngar garkawv hmq yawkhav laer ต้องเรียนรู้เรื่อยๆ นะ aqduimaf heu lawr lawr ghawqmya pov, khoerghaq-anr bafdav-awq ma, khoerghaq-anr guiqlanq shar caw ma taqler, guiqlanq shar caw ma taqler ghaq baqlar-eu ghawqmya pov jav-eu teu aqduimaf. Aerkhawf ni aqduimaf-anr bae ghaq bif mawf mir-a. หน้าที่เราทำได้อย่างเดียวคือเชื่อฟัง คือไปวางมืออธิษฐานเผื่อแค่นั้นครับ Lafbaf dav-awr guiqlanq shar caw naeq teu aqdui-euq gar mae. Taqler maqtaqler-eu khoer-aq aqyawf-eu navni, arlawr, ngaq-euq Kalizaq mur lafkhoer pyeuflar garkawv tiq hmq ja-awr nae bi nar nya-awr lawr. Aqbawr tiq ghaq jawr-a. Iqnan 84 khof byanlar-euq nga. Ngamaf jawrgar nar aqbawr uqdeq laer kur-ir. Aqyawf uqduq yawdeq mirnae, nar aqbawr uqdeq laer kur-a. Tiq ghaq nar aqbawr pyur laer-awq kur. Nar, aqyawf yarngae le nga. Yarngae le-euq nar, kuqkaq laer jav-awr ngaq le. Nar aqyawf beu cawqdzeur ma laer noeq-awr nae, uijuiq laer nae jar cawqdzeur-euq nga lawr lawr. Cawq ghae-euq khoer-aq, aqkuir pawqtsuif-eu dmr laer ir-awr nae, arjeq mirtsaq-anr tanq-ir-awr nae, ghofle ngaq nar garma mq garma maqcaw nya maqcaw nya-aer lawr. Kuirkaev kuirkaev ghofle. Ghofle-euq nar nyiq nan smq nan aerghaq dzeur-ir nar, ngar jawrgar aerlar. Khoerngae ngar ba arjeq Jarlif jawrluf-eu arjeq nar sanqbof kanbar dov bof-eu jawr-ir le. Aqyawf aqbur ngar jawrgar lar nae aerlar, saqlaq-or laer, aqda khoer-anr yasheuq haer jeq ngaq-iq laer aer-a le. Haer jeq par ghae-a laer ma ngar jir ni, aqda aqkuir pawqtsuif tanqnar nae ghofle ngaq saqlaq laer. Nar, ngar kanbar dov bof jawr-eu mirnae laer aernaeq nar, awr narghanr paw-aq kini maqpan-eu bo, aqyawf kini ir laer aer lar, khoer-anr maqir ni, kini ir laer. Nar kini ir laer mirnae, aer narghanr paw-aq kini maqpan-eu bo, ba uqcif dawqpaw ngeur nar-iq kini teu-aq lawr. Nar khoermirnae, awr narghanr paw-aq kini maqpan-a laer naeq, can-awr laer, aqkar nov ba uqcif dawqpaw naqli ngaq laf-anr ir taef-a-iq laer lawr. Eu laer mae aqyawf. Nar ngar kanbar dov bof jawr ma, bof bof jawr nar, ngaq-anr tiqjeq noeq lar le. Aqyawf ha-iq nymr pov nuima maqsar aryamq-anr bae jawr-eu nar aryamq bae jawr-eu mirnae, ngar jir ni dawqdae ghaq ir-awr nae guiqlanq shar caw-awr nae ghoflar taef-a laer lawr lawr. Tov nga laer, irkar-awr nae guiqlanq shar caw ir-eq, aqbawr bae lawr. Aqjox arjeq, aqyawf garma maqcan nya de. Aqkuir heu garma jir maqcan nya aqyawf mirnae, eu jeq maqngar jeq maqngar laer nae nawr deuq gar nuir-euq ghaq-anr bawr laer nymr ngar guiqlanq shar caw naeq nya laer, guiqlanq shar caw-awr nae ghofdav lar-iq nar, guiqlanq shar caw-awr nae ghofdav lar-euq khoer-aq, ngar sanqbof bof bof jawr nar, ประมาณ 10 นาที-aq, ghoeq peu tser peu dzaeq nar, aqbawr-awq ngar jawrgar can can lar dav aqli-or, khoer-anr mqpar mq-awr jeq mawr-eu gar mqpar ir ma de taqler-euq mir-a aqli-or laer bae aqkuir bae cawq bae cawq lar. Nar, ngar ไม่ได้มีความเชื่อสักเล็กน้อยเลยว่า aqbawr taq, aqbawr ghaq taqler mae laer-iq. Tiqpawf ir nuijan maqanr-aq ngar, aqbawr ghaq garma can nya-a mae laer. Khoer-anr maqir ni jawr taq nae jawr mae nar nymr pov-aq. Haeq heu, aqmeqma aqyuif nyir-or, lafkhawf tae Miqyaer cae jawr gar mae heu. หน้าที่เราคืออะไรครับ อธิษฐานเผื่อ Teu tiq mq dzeur nya taef mae. Teu tiq mq dzeur nya taef mae aqduimaf. Taqler maqtaqler-eu khoer-aq, aqdui-euq gar maqnga. Aqbawr bae dawrcoeni aernaeq maqnga, aqbawr-eu laer aernaeq nga. Nawr nuima maqsar ni jawr mirnae, nawr nuima bi lmrlar nuima bi sar laer guiqlanq shar le taef le nga laer taqler mae-aer tiqpawf-iq maqjan aqbawr laer aernaeq aqyawf-anr bae lawr. พูดตามความจริงอะ เราไม่ได้มีความเชื่อ ผมไม่ได้มีความเชื่อเลย Aqyawf taqler mae laer. Nar khoermirnae iqnan aqdui ha, ngar Miqyaer gar mr heu ghawqmya pov-eu gar lof-aer ya tanqpuq mir-a. ก็เลยมีคำถามว่า tiqpov tiqnav lawr, Heughaq-anr taqler, khoerghaq jeq-ir maqtaqler le teu. เกิดคำถาม Nar ngar Miqyaer gar mr laf-euq lafkhoer nae เรียนรู้อย่างหนึ่งว่า ngaq nae ngaeq-euq dawq heu ngaq nae เรียนรู้-eu dawq ngaeq ma-eu nga. Bi taqler maqbi taqler-eu khoer-aq, aqdui maqngar. Miqyaer-aq, Miqyaer-aq, mirnan nan Facebook lafkhoer Messenger tiq ghaq ngar jawrgar tov le-aq, Messenger pawnae saqlaq-awr saqlaq-awr saqlaq-awr, guiqlanq sharcaw arjeq ngar guiqlanq dawqmaeq gar haw-awr jawr nae, nar nawq nae guiqlanq bi sharcaw mawf nya-aer tov le saqlaq ngoer ngoer ngaeq-a ghoer, aqyawf aqbur ซึมเศร้า pyeuf mawf-a jeq. Nar aqyawf zaq ghawqmya aqjawr nya. Nar ardanqbae ngae aryuif laer yarkur ma, aryuif maqngeur nya ngaq nyir nya-awr lawr. Nar ngaeq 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 nar guiqlanq sharcaw naeqlaf laer sher saqlaq-awq laer. Nar guiqlanq sharcaw naeq maqnga jir ni lawr. Guiqlanq sharcaw-awr nae, nar ngaq-euq nymr lavsav mirnae taeq gha mirnae, ngar jir ni tiqjeq laer maqshar noeq ni-awr lawr. Aqkar nawr danlar-awr nae, ngar mr-eu cuiv danlar-awr nae tov khof-iq ma laer noeq. Tov khof-iq ma laer noeq-euq nar, ngaq-euq โทรศัพท์ tu ประวัติการแชท ประวัติการโทร-ir tu haw ngae, maqmawr-a. Aqbur heughaq nae tov lef-euq maqmawr-a. Aqjeq laer ghae-aq teu laer nar aerkhawf ni, จำได้คลับคล้ายคลับคาว่า aqyawf ชื่อ Facebook heulof mae lawr lor-eq. Aqyawf ชื่อ Facebook khoer armiq aqjeq laer maqsiq-awr lawr, lof pir nae haw ngae-aq, nar aqyawf pyaq-eu รูปโปรไฟล์ khoer zaq oeq ghaq laer anr khoer noeqtaq-iq le nga-awr lawr. Nar hawr nae คลิกเข้าไปดูโปรไฟล์ อ๋อ ไม่ได้เป็นเพื่อนในเฟซ Facebook paw cawq maqcawq taq lawr hawr nga. Facebook paw cawq maqcawq taq-euq gar nae, aerkhawf aqbur-eu ghaq ngar jawrgar tov lef nya. งงไหมครับ ถ้าเราไม่ได้มีการโต้ตอบหรืออะไรเนี่ย Messenger paw nae maqtiq tawv nya nga deuq aqduimaf. Nawr ngar jawrgar ngaeq lef nar jeq ter ต้องอะไรสักอย่างหนึ่งก่อน ส่งอะไรมาก่อน แล้วผมถึงกดยอมรับ เราถึงจะติดต่อกัน พูดคุยกันได้ แต่กรณีเคสเนี่ย ไม่ได้เป็นเพื่อนเฟซ ไม่ได้กดอะไรเลย แล้วผมกดเข้าไปดูนะ aqyawf ngaq nae Facebook cawq maqcawq taq lawr nga. Miqyaer zanqler paq-aer ghae jeq tmr naeqlaf. Nar khoermirnae, iqnan aqdui ha Kalizaq-awr lawr, พระเยซูยังทำการอัศจรรย์อยู่เสมอ Sanqpaq Yeqsur zanqler-awr khaqjeq-aer jeq arhu mrluf-aer iqnan keuvni mrluf mae laer ghaq bimawf mir-a. Jarlif gardeuv aertaq-euq lof-aer aqdui ha Jarlif gardeuv gui-awr nae haeq tiqpov cawq tur naeq sher iqnyir-awq. Jarlif gardeuv tiqkawv lof-aer yawkhav khav-aer gui-awr nae awr lawr aqdui ha iqnan maeq-eu jawr-eu aryamq gar shaqshaq ma. Tiqkawv lof-aer hawrjeq deuvyaq 14 18 aqkaq-eu paw gui-awr nae taq-eu paw laer gui ma awr lawr. Tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, jan-eu tsawrhaq deuq-aq, bisiq bimawr-eu jeq heudeuq mrdov taef-a. Aqyawfmaf ngaq-euq tsawrmyanr ghoe-awr naeq-anr taedov taef-a. Aqyawfmaf dawqbav yawshuif deuq bav taef-a. ข้อ 18, aqyawfmaf arlawr-anr nyaefnya-awr jardof dawr ngae, tiqjeq-iq maqpyeuf lar. Aqyawfmaf nar-awr gawr-eu tsawrhaq-euq khoertav aqlaf bafdav naeq ngae, tsawrhaq khoerdeuq taqler taef-a. Taq-iq paw tiqkawv lof gui ma. มีคนเชื่อที่ไหน หมายสำคัญเหล่านี้จะเกิดขึ้นที่นั่น คือพวกเขาจะขับผีออกในนามของเรา พวกเขาจะพูดภาษาแปลกๆ พวกเขาจะจับงูได้ด้วยมือเปล่า ถ้าพวกเขากินยาพิษใดๆ มันจะไม่ทำอันตรายแก่พวกเขา และพวกเขาจะวางมือบนคนเจ็บคนป่วย แล้วคนเหล่านั้นจะหายโรค Guiqlanq shar kar-eu Aqda Miqyaer-or, iqnan ngamaf maqkuv-eu sanqbof-anr bae tiqkawv lof yajawr sawr-euq heu, nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Iqnan jawrle-euq jawrzaq deuq yawqghaq navluf khoertav nawr dawq ngaeqcawq-awr nae, ngamaf maqghovshaw nya-eu jeq-anr ghovshaw nya larni, nawr gar mr naeq-aq lawq laer nawq-anr shar ma de. Hawr-eu ngamaf yawqghaq navluf maqkuv-euq daefzir-anr kawfni hawgeuf dzawgeuf-awr, aqkar maeqhu ngamaf ghaq baq-eu jeq-anr ghaqler-awr, ngamaf nae mrlaeq-euq jeq-anr hawdzeur-awr, nawq nae bi ymq-awr, nawq-euq yawshaef khanqsaer dovlar aqli aqbur deuq pyeuf nyani, ngamaf-anr nawr cawba naeqlaf. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Kae yawqnar Miqyaer bosav de.